and we are able to achieve 90% plus. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambieje. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje Nsoko TV, uboroso bumugusi.
Manjito murigeria wigeta sengen soko TV mambia bono no gusabano kwigena kwanenga kwa bokiribia wachakire kuyarigania semirube yageritko itko ria togotebenga WCW Women Crash Wednesday nyakoromo swati anonsia sore na nengo tibia ngaboka tuchake wetumikiara twatebetere tukubuneriga niryo gwa appreciate yani ko bakoboka abaswati bonsi na ko banyoringa nabo babwate kinyomba cyabo Manjito murigeria nabo bakunyara bakora kinyomba cyabo na kwene kyabuna mbari gutumika amaboka babere kwene kyabuna ngo kibuna bari gonga anonsia sole mambya bono Manjito murigeria no bwate ekebago no muswati kwene kyabuna ngwikirani uriganga yago boigo asobe mabwago kore no Manjito murigeria litskoregoro twarukina manga gendete kwene kiwa saba njali tukurigoro tinga yuti gose orongoro ituragusi korobekana nkwari ngoro Manjito murigeria kuri na somo cyo Nairobi ngwaro cyari agendete kwene kiwane chinsemo au yendo kitogotebanga at least tubwate gento kiri turachengere kyagera narocho Manjito murigeria bantu bakora sogose naroche abasainande bakogenda sokorobekana bakurutamagena igonga anonsia sole mambia bona ndetigana gukwanienga ensoko wakiro Manjito murigeria nayo ntebinga buwakire bya kyagara kinga kibine kiga nechinga kiritogo chaka twasanga twatebania twasemania wetera asemero betu etasengen soko TV etonyara to kumanya Manjito murigeria nga ninkiria kigendete kwene kiwatwa kwalibaga eryo giria guria nyarari kwegwekano Manjito murigeria gonga anosia sore mambia yabono nande bekerio giria go asowake simi Ochase egetasenga itone na baite studio nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoyo boiga somtanda ito Facebook kwa Manjito murigeria mambia bono na gotonyora se page ya Innocent Nyango alwonyare ko gotobwatia na bigo kubwatia merobete mambia bono asensemo ya YouTube Manjito murigeria no toli boigo bunensoko bwakire naboko beke kerengere kyago etunyare togochaka bene hostunyare togosuka mutwe naye korene mabya bono boigo Manjito murigeria boko twakire simyo tatenga kikwaro chiri tukuregoro byarenge kurwa asa matukaya no Manjito murigeria twararire buno korobekana kwa bereko korekana imensi ya Kenya gusekera to kunyora litukuriria 77 twararire buna bigo korekana no Manjito murigeria gonga emambya bono nabongo kwali bagerio nyare ko gusanga naitwe onyare ko gotebya nga kyorochi na mauncho liabeire kuse Manjito murigeria neria abakenya bararire ngatika abanyare bagwetu masinchera cyabo igonga tikanara kwanya bari basoira somoro betu bensoko bwakire mambya bono ndara by mention tumaiko gendro moro betu Manjito murigeria aigando chikirandeni seke omo chisorwe sukoro gachuba soba oteba kurachise mochana kuru city salam scrap gachuba sobo no ari moro berio mpaka omoya otebanga ensoko bwakire asante sana naboigo aoteba ensoko bwakire oyo bwasi obare korwanya matoki gyanchore aotebango toka Nairobi kayore aotebanga no anime omorobere mbako moire kwaneli fans bonspi vegetaseni gen soko TV naboigo aigandoche korwanya mataro na arime yomoroberio akorkwanga Angerini korwa chinsemo chanya mataro atebanari yo meyo moroberio mbaka omoiro rera wontebinga kwanye fans bonsiven soko TV mataro sawa director Joshua WCW nera oteba ratemo Barnabas korwa chinsemo cha doa katali kuikanya masivi sobo ateben soko bwakire diana na Innocent wa Bidagra Songau Salomo Nyoni Hilali Musioma Plan B Hilali Raija omwana Mugundo Daniel omwamba Moronya naboigo omwana zirizopenda atambo serikali haote baboigo Joseph ena kumochere naboigo Patromeo Mumanyi by the way ena kumochere rotinda koragaiga naboko kwanya emambia bononte binganga kikorwa chisemo chiria chisebania boda chire naboko tetebi mambia ya bono professional tailor Jeremiah Manyara onderi korwa kisi tailoring shop Madaraka Market tika haote banabo kiribya no murugione Beatrice na bana Esther Mto Clifford Manyara nabego Wesley Mungare atebanga watching live no ndime yomorobere mbaka omoira asante sana our professional tailor nabego krandini sasa semo ya WhatsApp na ndawteba good morning Diana na Innocent good morning to you ateba nere krandini seke omusorbe sukura chisemo chana kuru City Salams Club kuika ga chuba sobo atebanga no alime yomorobere mbaka omoira we go Freddy Kogembo nera utaba good morning and Soccer TV good morning to you na we go Honorable Julius Musomba
auteba bwakire bya kurwa makara matutu settlement scheme Nyamira County na bigo Barnabas kurwa Doha Katari guikasobo Nyamasibi ateba Douglas songawa soimi omorobere Salomo nyoni Hilali Musioma omwana omugundo Daniel negati abandu manchito muligire kwera ngonyara kubasoma waigondo che Paul kurwa sichisemo chiria chiaro isambu nera utebano ari meyo morobere mpaka omoyo hantenga kwanye abarali bonsi bigetaseni yensoko TV sawa Paul Lawrence kurwa sinsemo chiria cha maseno nera gonteno ari me yo morobere mpaka omoyo sawa kuri no manjito muligire mambia bono boigo nabakogenda naye kubeka orwako rwaguse ujumbe yago asena mbi yetu studio 0788666307 marakabere 6 maragatano na tirinere namba yomoero na rendo chigaiga different numbers era kali kulika lero 151 tumaitinga ukwano manjito muligire lakini lero manyete ninka ukwana na intwe emambia ya bono Egen tukerindo chikegendete kwene kuwo manchito muligiriya tumaitinga yo muchandore ne skuru chirocho ntigenderete kuya ndo chaboro kiwasi skuru ebintu mbigenderete ko sambagarie bitombiri bugya igonga emambi yabono narokera kwabo kironyo mwana wo kale chisemo chiriya chichinka cheino kose taraira na skuru nano yekare skuru girimo bwateri tkoliriya ya academic kose visiting manchito muligiriya kala kwana na borokiwa kyagera ndo cyasara nandi yakirere abayiboliye kyagera kero basambire skuru eyo unabona aborokiwa bali banyate bakurutamba ngena bakarate birole bagasaliye bintaze skuru nandi bakayina gusamba enyumba yabo yoburaro akonyoranga ebinte byonse nigo bigo chiro moiboli nero gotebwanga akana chibesenchiroga ni irigo cyana chirocho wiga masomo boni gane kinga kichito ko yari gane gochokora matemo grade 12 mwanchito muri yose ekerasi 12 form 4 na matemo aliande igonga tikabona nanda borokiwa bebe kebiya eri banyari bagwikiraniye ganga yabone ndasomwa koyo kore no manjito muligeria nawo tebingana bo wake simi hocha sinamba yetu studio 0788666307 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoero nyari ko gusanga na itu mambia bono tebinga kikwaro cheri tukuri goro lyalinke kero tukwane 77 nkedoro cheki ya unchole irie meyense ya Kenya bagotebanga ritskole igoro banta bangeti baru koreto korobekana na babiri ba korobekana kintu kenaro chikura se county ya Kisii county ya Nyamira ebintu nigo byarenge ebitoereru naro chondega kogenda sebara naro chemero biryo nyaringe muna butambe yonga omwanjito muligeria abakonyara ko gusanga na intwe emambiye yabono okwane na intwe kwetera asomtanda wito na otebya sensemo ya Facebook otonyora buna Innocent Nyango nabaigo Ensoko Digital by the way kerwa ikira sense media Ensoko Digital nabokunyara kugotubwatia boigo nabokubwatia yo Innocent Nyango boigo genda sense media ko YouTube manchito muligeria auto subscription kerwa tire subscription na tawatebanga okunogota sira soko beka ego tubwatia guna ndebo igo unenchira ya moyo kwene kyabuna emero byetyo kisiyege tasengeto Ensoko TV wowe kirere ase enyomba ya gumanchito muligeria Fred Moga atabwa kire buyapi kurwa St Peters Nyakenyo Misia secondary school ataba watching live and listening sawa abega ataba Diana na Innocent wakire bya ninche Angeline kurwa Nyamataro ari na tena soma ujumbe yo abigo Herodiana na Innocent ataba kurwa chisemo chia Ogembo yo nere Peter Mecha atebanga nondi mi omorobiro mpaka omoero ndoche ebintu biriago teba tunyare togokora no gukwana agotebanga mwara tukwanira abana aba tumaitiwo se abana aba beire mitwe ko mwanchito muligera kininta teba mwara tukwanira aborokiwa bakero barasti school higongo mwanchito muligera ndonse asore yento kerinda tebe abayibori bonsi tigabakwanire aborokiwa baba kero barasti school abuna abana kero barasti school iriyo rende twanyara nga ebintombire bya as school cheito Waigondo che Peterson ko rwasensemo chiria cyanyantara utabana wali me yomorobiro na Ruben Nyakundi waigo Dominic Gesora ko rwasensemo chiria cyanyantara busamaro waigo ko rwasensemo ando chigaiga ate ko rwasensemo chiria cya Matagaro timaiti manchito muligeria Innocent kabate yanga Matagari gutoka ateba nere Peterson wali me yomorobiro mpaka omoero na ndaonte binkuwa ni fans bonspi
begeta sengia soko TV manchito morigeria bune fani to gwakwani we mambia yabono na bakogenda gusangana into asomoro bitu ben soko bwakire twatebetekera ko igurerio gieri ni kumanya ngachinga kichiri cyo kuboka cyawe ikerere aigando che Enoch Mochera otebanga Shikamo Diana na Innocent Shikamo kuratise mu Chaitsibane boda atebaniga kuganiria Estaba korana barabwiga sinabo Customs Kenya na Customs Tanzania emambiengia na bega otebatakweba ligari yaye okorokwa nga Helen Mokeira atwale emambiengia Helen Mokeira ndonsia sole mambia bono kwa tebigwe otwale mambiengia na mwancho itomorigeria kere WCW na bera benga toratebigwa nga boka biyabose otwale ritskoligia na gotebirkurwa segeta sengitu yensoko TV nga naye otwale ritskoligia kiarani ritskolia baswati WCW na banyoire waigo Maya Hayden ateba Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Netherlands nondeme na Aiden Nyariki Maya Nyariki kerwo pande Elvis Opande omongina mucheche lamekyo bubanyarombe Anton Ragori kaka Junior Joshua Mbiatirimba Keverson Bosire Kiran Dennis Seke omosoribwege susu nabaigo Musyorio Ndima Jones Ogechi bingwa Nyamori Mogadishu Jared Kiburi Jans Momanyi Jones Funde Amenya Bana Basratemo Ritunda Greni Toto Junior na Muatea familia oteba igena itambe busamaro Nyamira County no alime hiyo morobiro Charles Luanga Nero Mwalimu Charles Luanga oteba wale hawakosi Mwalimu Charles Luanga kuna chisemo cha Nyamira Kenyerere basement area streaming well atebanga streaming well Wednesday ndani ya show with Weldon Nyaore Sylvia Mola Lavi Kwamboka Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka atebanga wenye wivu ni wabaya wenye wivu ndio wabaya manchito molgeria nikirindora twali nenda mwamu ochukabo montomobe twara ogusasoka senkoro yago waigondo chegaiga enengo yobokima nera otebanga enengo yobokima kesi badaye kitutu basaba Magombo Town Team Strong atebanga abaiga basoime yomorobiro Vaniske Mto Biwaka First Lady mama yao Lide Nyaboke makogoti Nyangalesi Keverson Bosire Chingero Chaborabu haigangote yo mwanchito morgelia abantu baminto osefans baito ben soko TV amarieta babugate na marieta amachenu ko iwan kolisoma na balire go mwanchito morgelia Chingero Chaborabu mwabo bakinami Simekanyanga Ansora Gori Jackson Nyakea Jonathan Rogito Vincent Momanyi Keva Atuya usababu Nyamori Mogadishu Wanspi mwanchito morgelia barabange kurende ngolele na Omwalimu Pauline na kunyambane na baigo omwana zilizopendwa nwarime iyo morobero waigondo chechemani yechiridia oteba incoming MCA Gachuba Ward Nyamira County chechemani yechiridio Mwega Toy Vice Chairman Top 6 Salams Club wapi Lydia Nyaboke Anto Ragori Lydia Rietenyi Barasa Hirali Musioma Lame Kyobuba Nancy Ongiri nigati abando mwanchito moligeria amalietara mange lakini ngonyarande hingo ya Somonsi toko irana iri nyaringo ya Somonsi boigo aigando che the game changer out banali mi omorobiro to Wednesday blessings to all fans Monspi ben soko TV mwanchito moligeria alikege songo lakini na temire ochiasu munuito boigo che bana baske basen soko bwakire Diana na Innocent watching kurachisemo cha Doha Katari mwanchito moligeria negati ali bali bagende tukubeka uruwakarabo guse ujumbe yabase na baite studio naye mambia bono nabo kubeka ujumbe yaguswe ekerengero kyago mwanchito moligeria onyari ko gusangana into asomuro birito bwensoko wakire litsko lya rero ndito gotebanga WCW Women Crash Wednesday twatebanye ko romoswati onyolenga nayo kwagacha guse gutagura enyumba yago kurende litsko liboygo netko lito gotebanga nigo toko bakoboka basubati bonsi andonsi asibaro mwanchito moligeria twabako twabatebinga smokora nengiya kunenani twabanyolinga wika tunyaya to wetuma tunyaya to wikrania eganga itasubuma boito igonga emambia bono asomtanda ito ensoko digital nabo wikagalyo nyare kogotubwatia nyare wakwegokya no murubirito nabigemero biritonsi ensomo ya YouTube mwanchito moligeria noto live boigo ase omtandao Facebook wensemo ya Innocent Nyango unago tunyole mambia bono mwanchito omoligeria kuri nasibono lete twendo mutumuko mokeigo agana gukwaniryo musayo range na sendega igara kini mwanchito omoligeria na chago kwaniri tukolinde nerianta manyanga ekera Gen Z
awikara nsangana soro manjito murigeria ngakyo ko motebia kwani omurigera lakini rende teatura ino mutuma ko tunyari to kuirana toso na agency naboigo Innocent Onyango tugende no murubirito naboigo kumanyari agendeta kwene kiwa kurwa chinsemo a manjito murigeria. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asejao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tadia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Mange twakirisimi namba 0739 678 Kwa statistics chana na Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari tire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Ikse Road. Ime ya Betami ni togokonya abantu bari maruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikarwarigo panya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe twakirisimi namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center bokora chingatale ichobutindu ubugima narugendo amaya na umusiketi nyambane niga ngaririe yagusi na gusangana ire nabakuyaitira unango tewa tona iboru tukinde buya makina kinde buya ekerna chiwe ke miya tasta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwanchu muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi
ekise county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda asibali bale chinsemo chire isiko ya Gusii sichinsemo bune chena kuru mwanchu murigereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu murigereri ntonyare ko batokogenda asibali barasa masamba bune chinsemo chia mulo aliaso omugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyara ko bakoigwewa asenjira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko gakoigwewa asenja enkeranu aiga omwanchu murigereria segeta senigia Soko TV no gotochi ko batogokora igekoro gyaito tonyare ko batogekora asenjire bwenerete mwanchu murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo mino mwanchu murigereri tonyare ko batogokoreria okorari kwa nyagosira asenjire bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Mirna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagren Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bw'omugusi bwegekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwegekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagia amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko ibyengia yagire ngumanga bunalero eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi bwigeta sengen Soko TV twanyere tukwira na tugende usanga naye nago kumanyiga tiari agendete kwene kiwa kurwa chinsemo au manchitu murigeria kwene botameni gotogotibya nge county ya Kisii ne county Nyamira no turakumanyiga tiari agendete kwene kiwa na bono tugucha kabene nige amatayemo kurwa sekinyoro kya Nyamisaro ibere me ward ya Bochi borabwe bunge abo machoge borabwe county ya Kisii yatwarire amagomba manene magayo kubasiya abancho bababere asebona basabira gukonywa eriko bayinasa maskani mwanchito moligeria musakito Dominico ndenigaikeranete na ndatoretero roboturu ase obwagari amagombo no mwichana nigo bwasane kwene kigwa imenkeyemo mekinyoro kya Nyamisaro tuwe ward ya borabwe bunge amachoge borabwe county ya Kisii maigaye amatemo ko basiria abancho bababere Mongna Dorika Kemuntoniga nyatkobogo sirio bumabwa ya maigaye ko nyororo boti kurego sira ku mwana waye asirita pito yange yonyara kobogo sirio bumabwa ye memo chio Nairobi kubatekana nombo sikano para inki ni gotu chanete tusiti abancho baito babere mwana minto pita igasiro mucho Nairobi akero mama igwete report yiga era kabaga konyoro gustuka era gasira no minto achite Nairobi akanyora accident agasira akara tugwa kirwesimi toko mwana minto sirire toko chiko nyebwatiria toko nyaka no sirire mama minto na chiko igwesimi yiga mama nera gastoka nera gasira
Bono ntukunyoka moremi tukarobeire buya rende mbuyare. Bono ekero omwana omwabati tukurukupamera akamnyoka kurwali akamubwata iga pamera omuntu bito omuntu okure nera agakanse agakugo etulu no bokongu etulu ni michando abana abo bakinire tubururo mongiro ria agakanse kenga na akwire tagesiri bono gakina batubwato moichano matanga abeiro mochio yondo chenga chimbago chibagogete gaki Maiga yo mongina Dorika kimunto kwegosa niga ya matiga ya temete kurwanira obugima bwaye abwasibanya tuko bakomnyokyo ikase nyagitari ya meme mochio bosongo kolenda kanyakoboko banyora kubwatikana no gusira ko mwana wae Peter riboti gochanga omwana oyo osirire bono mama gochiko igugo nere ugostuka ugwakanse toko muimoki tomuri nyagitari toko munyaga toko gochimagena toko tewya mumnyoki bosongo gosema konyo bugima bwaye bono ko tobogoreti omongina gochibosongo ngo ikanjera njera mbogoreti omongina kumba kurete njera ntamaeti ko tomoki getanda bosongo ko bori unga kimono omongina ngo batei mama bagonta iporo omongina asirete bono re nande togotomeri boti gocha ng'a yaya tari ayoka na mama nero akoreti na mama okure matebo igo nigo yaichanire gusira kwayo mwana Peter yange oikonyora konya mama omwabo kurwa somo chio Nairobi asanyara koba okomosira asenke yeiga asebana nyare koba ogosire nero bogima bwaye asomo busikano bwepara asanya tukoba ogosire bogima boiga no montondo yomo igoro yenke yetusiriti abantu babira asenke kiyamo kaki mubeko koboko koino egere tukini abana bari kintakana batigaire n'omongino oria omutakani utigara omwana omoke kubatika no gutenya rukora asenke yeiga nigi amate yasabira abantu bonse botobumoye bugwanchokuya kobakonya kobasira iri banyara ko bakotwara ameroberiyo kobagara bamwabo kurwa sinke no kobakoba wikagaiga asenka yabo asenge nchama saba yo moelio aso mwana mito Peter Karavera ICU ase wiki yamo epirio kaya ICU abwesere yire Kenyatta Hospital igere 400 epiri abusongo yo kaganda kuminyoka Kenyatta Hospital aganda kuminyoka potoro chenga ntubwato muchandu bogo ikeria se piri ye togo saba abasani na bairi pamoja ni chandi chonsi saba ntubaye no moyo bogwancha na mogo tokonya simu gwancha kunyara ase namba yesimi 07 14 86 85 46 kuripoti gitsen kya na mema gien soko TV korega se kinyokinya misaro 2 kigutoka gaiga ase wodi abochibara bungi ya machago robe county ya Kisii Ritarane Dominic Onderi Nyabuto Wanjito morigeria togosika mutwe maiga ya Vincent Osimo Muchoge huyo manyekanete buna mapinduzi gosiria bugima bwaye hasensemo ya Kiumbu ni ya matene gati ya barayiba ikeranta sensemo ya Liamachuki yonseri erikoba engora yabo no bakoragwa no MCA Jacob Bagaka oyugikiretie egekore kya abana siasa bali bakunyara bagosegeta abasaye bali bakunyara bauturubania omolembe chingaki cyo kumerana kwa bana siasa Wanjito morigeria no robot Robert kwariganirwa noyo Minto Frida Kerbo tararonyora asobwagale sana kwa familia yetu kupoteza baba ambaye alikuwa kiungo wa familia and the sole provider in the family, aliyepoteza maisha yake kwa njia ambayo haifai. Nasinka ya nyagosira Vincent Osimo Muchoge uyu manyekanete buna mapinduzi ase amatena barayi bagendete kuremya enkeyo abakoragwa no mu MCA Omasige West Jacob Bagaka nigo bayichanira ogukwa kwaye nakogania amate yaye kurema ase chinga kichi kirega iga gyonsari sobo mapinduzi uyu otoka n'umubasoka no kisiasa muna mwaibugale Kiumbu tuna abantu babo basiga gusemasige abatono bocha nako nato kubora ni maswali ya mange sana wacho kumetia mangana mapumbusi ago jago itua ago itukoru Kiumbu nyali bali ya ito abantu baito tokonyomera no tomanya ko jago itana intu ababusi baito inkitoko una abana bendeyemo kitoko una toko ito mwana ito omubasi ikirako moko moita soba ngionse liga di yabu no sobo
Nande muke komoita kaki abantu baita bagaka na bangina rera gwese mole kaki go dokumenti. Mtu ameanguka kutoka juu ya gari. Alafu pia unatoa nguvu wapi ya kwenda kumpiga rungu kwa kichwa badala ya kumsaidia. Nonya nabo nigo bagikiria ogoito kwa mapindu maigayo kugwa kurwa segari asensemo ya Keumbu. Tumeuliza wale watu wote na viongozi kutoka Nyaribari. Mahali mpo tunaomba na viongozi wetu kutoka Bobasi mkae chini mkutane. Itakuwa ngumu sasa kupata msichana kutoka kule Keumbu kukuja hapa. Wakae chini wazee walaani hii kitendo na waombe msamaha, na sisi wazee wetu wa pande hii tuende pande ile tuombane msamaha ili tuweze kuishi kama jamii moja. Chinga kecho boigo ni gabana siasa baburirwa gotiga abantu gusuguna na Kigali asorogendo orotambe. Kama viongozi pia nataka kuuliza wale viongozi wenzetu, wakati umechukua mtu aende kukuchunga, si vizuri akae juu ya gari kutoka Kisii hadi kule Keroka. It's more than 20 kilometers. Lazima tukue pia na utu. Wewe unawekaje mtu nje ya gari inakimbia 100 kilometers per hour na ameshikilia tu dirisha hivi na wewe uko ndani? Kwa sisi hatuna utu. So hata ingawa ni mwanasiasa, maisha yako na maisha ya kawaida inatosha, na sisi wote ni binadamu. Ile tu Mungu amekujalia. Tunataka kuomba viongozi wetu pia, ukiwa unasapotiwa na mwananchi wa kawaida na anakupatia ulinzi, wakati umefika kama Kisii unaenda Keroka huko ni mbali 20 kilometers, unamwingisha ndani ya gari kwa sababu pia ni binadamu. Akishikilia gari namna hii hata atachoka tu anguke chini, ama hata atapigwa tu na upepo na upata ameanguka chini. Asensemende nige serikali yaboligwa kubwateli chiko liyamate ya mapinduzi enyore oboene tubaito kamoranje etogosabanga omumuroyo osirire nari no mwana bo musubati nero nyorire nari no monto oganeri komanya mwana wancho mwana sasa ndata komanya ntuna bana siasa te kunyalikana ekere togotumeka abana aba, for example mwana yo chiro kolendire nanda mago ikiranga gwikira boniga ntokonyoro bwana bwaye twaligiri chi wakiri. We want to make sure those who committed this heinous act, justice must be found. Tinjirateyo abana bali batumegeta asengi choko kolegente kega motasoga tisko mweru inwa banyano chire bitengo bya serikali na kusaba mabera na inumechi ya inuta ikogoroka. Sisi kama familia and the community as a whole, all we ask is justice. All we ask is abanasiasa nigo babuligwe kwenekea omorembe chinga kiechi na kwenekea mapinduzi oenirigwe na kwegwa esiko yaye kwana abantu baitoga twasabire ng'omorembe n'abororo tiga mapinduzi abo yobo muiso gosira gwetera siasa. Abanasiasa nto basa kuba tumeka ngochi goito monto mino omonto maana pienseye no limo mayata komogaho onera mogo konyana na ni mwarigirania na ni mwakora nebinte bono nigo eyamate ya Nyagosira yasabire ogosirwa elio kwenekya ngwakana bale ebili nyagitali iyo etanetie chiribu chiminye na gwikirania emerobelio yokomoenia boigo nigo eyamate yo hebwate obolemerwa asogwa kana school fees ekyagera mapinduzi nere olekoyesira ndusi utigira maega umongino ya Josephine na abana batatu bale skuru aba bwatategemea batatu mu bana basomi kwa bakole skuru ernere bwe kwenge koligia ase family agira bana bae banyoro ambao wako na roho ya kutusaidia ili tuweze kuzika mzee na sisi kama watoto wake tuweze kuendelea na shule. Mnaweza tusaidia, tumeweka pay bill ambayo mnaweza tusaidia. Kerubo Frida, Ensoko TV. Nchito murgiria tuska mutweni go yabe tomo komonene huchia ase ya mateyemo hime mutuche bungia South Mugrango mbaga ya mateyemo konyoro konyi bwo kwagachirwe nyumba hamono musamaria bwo moyo wa mabera uyokoro kwa Robert Maira uyoboigo hudinega ngayo gochia kurigia ekirogo kyobo jumbe ase semeyo ya South Mugrango bali banyore togosirwa mwakerete ngambi ya mono nabego komobolia kogenda gusira bari batari kwinyara mwanchito murgia no roboti rwariganitwe no musakito Apollinaire Sakama tararonyora sobwagare unenchera ya moyo gusira na guchenchia chinka chiria chitari kwenyara ngoli tukulia rere amate ya makuru wa asensemo ya mutijo ebunge ya South Mugirango yako kerobokonyi bugusiro kwagachirwa enyomba amono yubwate ganga yukuchekulie kero kyobo jumbe asebunge yo Robert Mairura berali bageriga
asukumwiranĩria mũgambi Robert Mairũra ari maarufu mu America ng'ambu ya mono ikiagera ambwatĩciri ande ngũsaba Nyasaye amũbwatĩci amũceceni kabisa kene ngĩonda amwe oguo amaceceni otunda amutigire ikiagera okorire gwakira umugambi mbuya mono sama yaya nkoreire agendere kutwara moyo uyu akonye bari batabwati ngero mushimi wa mbuya mono asokworo keng'enje ngiyabune yogokonya abataka bari batari kwenyara bari zero bono koru zero to somebody all from nobody to somebody bagukwana negetaseni kegani gia mateyo yaburi Robert Mairũra kwagendera gusira chinka chiria chitari kwenyara ikiagero murayo muyano uri ogwika abantu bayange mugambi nabachite kerona asiriti omwana one agaika agansira nanda akarigereria muchioyo akaroranga obulemeru mboroboke onekeraro obulemeru mboroboke akariiranga uikaike ache atubwatesi orakoraki usirio obulemeru oburu muchioyo mugambi akaroranga mbia angagachire nyomba agaiga nande nyomba buna murochi yagachuri yatenenire yarire ingora ni Robert Mairũra mweshimi wa ng'ambu ya mono na inde tabase kokeyo egia amente egia mentake egere abantu nali bakoranga serious yana nari tokonya abantu ba South Mugiranga singenjo bono wamwira ru America achenji bogirange ba America Kenya nande South Mugiranga echenji abenga chinga kecho nige gati y'abasawo baikirana koba keroli bwokwagacho nyombe yo bagikere bikora by'abarayi gutumika basae asugwikirania iganga ya siasa chiabo pata mangana ya gunisimu basae bakugurwa kwanyanga nabo bakoira chibura buru ase mesangerekano ya balayi nabara ya bainyete kugura ba jigunsimu mbari batatageti magenderero kwanyora omonto omurayo teta magenderero ubwa abwate meeting ya yarete kobanga igoro ya magendero kwanyora nga gunsimu bantu bagoriru bachire basaririe mukutano uyo iko already mno mukutano gusareka na magendera asari that is going on kutumia vijana vibaya. Mimi nataka tu abolish hiyo iishe kabisa because hiyo gunism ndo nafanya watu wetu wanauawa gukorera nigi amati yarire ire yo gucha kwenekia buna nkomusira bale Mairũra nere kwenekia buna ndoto ya y'obujumbe ngoikiranire nkoboria abantu ba minto ba South Mugirango tigatorigereria mugambi obwata maroro tari mugambi obwate mission mugambi buno yego gokonya abantu tigagendere gokonya iga nande kero togochikomoira aria bunge nagendere gotokonya mono kubwa buna gotokonya bono wa mimi yamo zamangana gwakorire 2027 na bweka kigura kiao chozi ipi na tusaimere 2027 ko ripoti regeta Soko TV kurwa sebunge ya South Mugirango nchere Tanapolinaris kama naboigo mwanjito mogeria egati y'abasae hamo naba na siasa naboiga bonchoria kuromo chio Nairobi nigo besokire na kugikire kore ya serikali kubatanga abantu gosoa asubo gatagati bwe town gento kiare meretie omorobirio hobo obutambiko kwana ne Soko TV nigabana boda boda kurobo gatati bwo mochio Nairobi besogete na kwerera asare nene banyorete litukuri goro litukensiari kunyora litukuri asaba mwanjito mogeria robo turarigane tuwe no yominto Daniel Mwaga turanyora subwagari ababwatani boigo abarayi bakurigia ebirogo bya gisiasa asegemi ya Linda Mwananchi bagikeire bokongwe bikore byo bosagani ebyo byabeire bikwene kigwachinga kyabana siasa ababwato musangirekano bekolete ngora ya nese familia ya Vincent Osiemo olitwa asirimo isonde okuruku mapinduzi ase echiro ya Keumbu karusiwe segalime agaituna magena agaitune mete postmortem ya koriru egoteba omumuro uyu aite tunemete nonye toma rero chitariki 5 omutienyo 5 ense ya Kenya yarenge guchengera rituko lya 77 nigo bono egati y'abasae kurwa somo chio Nairobi besokirira kwenye gikeria serikali asekeria ingano gotumba abanyanyimbo ase chinsemo ao chomo chio Nairobi egento korengana barabukiare mario bonchireria arituko rigima asama lidango Willis Manyina Mboga munyakiro bunge la Mwananchi Kenya no mubungo mukagiro macho yaje constituency serikali ya Kenya
yamwa gusiega chipa chonsi pi oje town ya biashara mbiyo town yesiekire so serikali yamwa kwenda maandamano na muroje maega yana abasikari baichire paka maega yana area side elimo na chigari choka ama korokora town yenge mange 100 so bono tete ko mheshimiwa William Samoei Ruto so lero kwamua abasikari bagenda maandamano serikali ya Kenya yonelea maandamano asamalia tangor ku Wilson yako siri tukoria rere twa bana umuchano omonge na robieye buna twacha mambiga toje gosoe town ya Nairobi ntwe twa 10 etwikira buna study gari twa kokogoro baka Nairobi twachire town twanyoa chituka chia sekiru chisiekire kurumambi amangana munaboni gabangina bakwoni bitunguo gari muturu bone barara pira nawe kwoni kende gyonsi ukwana negeteseni igensoko TV umurago borero egati yaba unchureria anene balia be sector ya boda boda imimuchio Nairobi nigo besokiri na kwerera sare anene banyako bagwetra litukoria rero kubatikano gosieko gwechiduka umubaro makebwa abantu nabayigo abanyimba uko batanga korogoso agiko bagatagati umuchio Nairobi iligwikirani ubonchiri bwa babu na botambe. Kasi yetu imesimama leo ni kilio kwetu juu familia zetu zinatungoja jioni. Hizi motorbike tunalipa, watu wengi wako na tuchama kujinufaisha kifamilia, wengine hawajui watapelekea familia nini nyumbani, hawajui venye watalipa motorbike. Kwa kifupi tumeenda hasara kubwa sana. Hivyo siku ya leo tuna hasara kubwa sana kwa sababu kama mimi nina pikipiki ya kulipia sitapata pesa hata leo ya kuilipia. Jamii yangu inataka kukula, sina pesa ya kuwapea kitu ya kukula, na ni kwa sababu tu ya mambo ambao haina maana. Si wote ambao wanaenda maandamano, sisi wengine tunataka nchi ambao iko peaceful, ambao inaendelea vizuri ili tuweze kulisha jamii zetu. Wono nigo abonchireria babereka bakunyeburia serikali kubarenda ekero gyokurobekana imimuchio Nairobi na lika lyaje gutiga kubatanga kurwa gosoa gukoiranio bonchireria abwakira rituko. Kwa hivyo kitu tunaweza omba serikali ile wakati imesema biashara itaendelea kama kawaida, watu hakisie ikuwe ni hiyo kitu wamesema. Tunahitaji haki yetu ifuatiliwe, tuwe na nafasi mzuri ya kuwa na uhaki wa security, kwa sababu unapokuta kumefungwa na unakuta wale ambao wanawalinda ndio wamewafungia, mtaenda namna gani kwa biashara zenu? Nsemo yabasau bono nigo barireira yogo cyakwene kinga igati yabasaye bari gotema kurbekana babikubya n'abanyanyimbo ngoce bareko bwatokwa na nigo bagucikwene kinga nkonyora barobwene bwabo ekiagera okurobekana kwabo nkwalenge mu mincha yeri chiko babo atwa naikaye mate po Central Police Station ndoka ndeo shurika basoki ani kubwato kubale kwanya mbaka babwatoka mambisa ine sharp batoke milimani baigorwa mashaka because ndwena nendeli ruba se Inspector General Police kurende egati yabasaye niko barakana gwesokya teneni nako bitogia ebirengo byoborendi meyense ya Kenya asogekirania na gotinyo borendi itskoria rero mamincha ya matuka magega ekero twarako robo saria amo onogo salibwa kwenibo yabantu imwe muchio Nairobi alietane yongoro kwa Mr Kingpin gose Osoro Evans Onyinge yonko ligie kerogo korwase award yes award litkolia lero yongwa kere serikali yetu ya Kenya ngambi ya mono ege kogera no nyama andamana lenga somo chio Nairobi aiga na botorocho bolendi bwa nyara ko baboko bobu yasana dukanchibuniri bantu banyole chingoma aselitkolia lera abantu baito ba Kenya onde tayo nyara ko baga kuumia akero ense ya Kenya yange chengera litkolia 77 nigo litkolera chiduka chinyinge kerage cyara kanago sie kuimeyo mochio Nairobi asomo baromo ke bantone kibwa obo gatagati umuchio yo litkolia rero anene akero abonchereri bakolera sarabetera akero abonchereri anne bali be sector boda boda besokina kwenye bodi ya serikali kwa bekero borendi isaine akero kolbeka kwa kone kiwe mochio Nairobi inko ipotereke Soko TV kurugaiga asebara ya Moi Avenue obatakati umuchio Nairobi retere anene gonkoro kwa Daniel omwaga manjito murigeria uyu no musakito wechigosana ntoche twara muruka Daniel omwaga kuri no manjito murigeria tiga Innocent Onyangara gukwanie mambya ya bono tugendere nesemo ya mayuma manjito murigeria
muchumuligiri na okwaninga itongo mochochi na ayira delinga itongo no ga yadinga kikwabogire mbogete biyabono innocent esenye nchotora sama yatiga togendere na inche ndarabwatira bwekogera konyagwa beire gwaratirimbo kirasi nini ntagete ndara kwana litukolia 77 osomocho bwa obosongo oyo orase county ya Kisiri tukolia goro mwancho muligiri botoero bwene getigworo kende getabete gekorrekana ekera obonchuriri bwagende tekera buna bokogenda kira lituko mwancho muligiri tigango turanyora roboti buna oyo mulikito oyo lengaso mucho bosongo akonyara kabaga otoro kinga ningi kiale ngoro litukuligo yetano yaro Boniface igondo mokori biasara so mucho bosongo ondo murundi epigipigi asiri tukoria rero na serikali yetu nja soka bia yachaka kurigeria mangana ya usalama so muchito bosongo na intubuna barundi chipigipigi ntwabwate birengere byarenge byanga nkorenda tore biasara byeto mbi bese gutwara problem ende onspi aso muchito bosongo ige biasara byeto mbyagendera sencherere ndonge enataka kwira ribageri gotebya serikali yetu ya national government ne county government mbia mono aso kuoroki ngana inu mutagito morembo tokaso muchito bosongo bakore biasara muchito bosongo ne county yetu na Kenya ngima ndaite kubasaba sa magana siasa rotolemereranie ekero omonto agochorinda mwananchi okore ebinto byaye ogenda kero omonto agochorinda ground okore ebinto byaye ogenda kero omonto agocho United Opposition okore ebinto byaye okora ogenda ekero omonto agocho UDA okore ebinto byaye ng'ora oenda ene kitokoragera tubwente togenia abantu aba bonsi batutigere besa tata tigesegi abantu ba UDA bagocha batobeke geti batoekere babwate batorit bagende irinda ground bagocha batoba masi bagende aba bande ba tigato engaki toragere bone ngaki tonto base kurwana ngaki tokoro cio bosani tigerekera omonto agocha nebesa yaye aigoreke beti torie besa yonsi akore gento kiege ekura no bobista tokare pogisi maya bweka wakaso gete lakini bono iga rosie ground na bono mulemberero ba iga turagere okoragere tata ntu arwara Nicholas Mundusi ngorokwa bondo mubwatani gikero kitia mwana gitigeri techikanso kirito kurwanirira kisiro isato cyo mugusi obotenengu omwando nobogambi litukoria rero kitarikieki sana ibere cyo mochana na ogatano na kabere litukerire litukoria obosibore bwa kabere ekiagere na lituko abaito barwanirete kegima bakarusiri chikoriria migete mwana inchitako na rasa ko yanira igori tukeri na beta gitaba na aba Kenya besi asebale ensengima bainyoreri tukeri na okoro kurubeka no kuya kwa marembe utaikora amamonto ko monto tarwani monto osasali amari abantu kiagere kerenga keri tukeri no konyora ekero twaruseti e constitution yeri agwateri chikoribe yari kurukunga section 2A ya migetomo omonto obotambe omonto kahwaida tabwateri bagakoyanira tinene abange baitu bari gutumie gikubeke ne sana kiritokorukanga imperialism impunity go yarenge bakebinyoro bakakere asente yo kware koyana ekatiba yo mogaka moiga begetiri chikoria arenge libe mono force direpa go yarengo kanu go yare go chapaka no ena asore ke baraza kugusakora chiro pinga ne chibese chia kanu go yarenge be mono yare ko bya abantu lakini abagaka ubagatacha ise kabisa mu gako tinga gatacha chikuku bagatacha mashinde muliro bagatacha omonto tokoroka gitopu imanyara bagatacha mono ke imba boru muite bagatacha kabisa abanta abanke mono bagatacha bagateba ngari chikeri bakatoriru kigento keringa ekerenga yasaba no kurwanira kyarengo gusibure ekaroro murayi kurwanira abantu tosaria enibo osambe chipara bwate ebintu ekiagere kerenga kyoburayi no kurwanira abantu na mari yabo tetagitiosarie ebintu seitaiga ndocho botoere rumbuya boro botoere rumboro buru buya mono kigima naenda abo totagetegusia itobo botoere rubo buya ekaro tokoborie ebintu twali konye ne petition twali present to those officers which are concerned to those are taken to take the number. Good.
nabigo manjito murigeria chingaki abarahi nabiga abakenya bagendete kugikira ibikore by'abananchi gusaganwa asamatanga nabiga semesangirikano nigaba bwatani balinda mwananchi besokire nabarabu ase bakwanirengana heyogo kwana imeyo mocho Nairobi nigo bamukiye serikali enene hewizara y'oborendi bwime asibatebire tibarayikirania oborendi bune bwenete manjito murigeria turanyoro robotiro beturu kwariganirwa no musakito ababwatani boigo abarayi bakurigia ebirogo bya gisiasa ase gemi ya Linda Mwananchi bagikeire bokongwe bikore by'obusagani ebyo byabeire bikwenekirwa chinga ky'abanasiasa ababwato omusangirikano bekolete ngora yani se familia ya Vincent Osiemo olitwa Sirimo Isonde okuruku mapinduzi ase echiro ya Keumbu karusibwe segalime agaituna magena agaituna emete postmortem ya koriru egoteba omomuro oyu aite tunemete nonye tomaeta agwete kurwese gari igoro ende gari eyu aengo tama ekonye agakunerigena ligana likamwa komote akagu omotugoro akagunse neba cha kumuita nemete baadaye bakamwire se nyagitari ya KTRH na baadaye chironi gokorerwa operation momuro oyu agasira Saturday Margoba yuko Saturday Margoba satano chiabotuko ababwatani abo bakwana imeyo mucho Nairobi igati yabo Wycliffe Michira oyokorigia ekerogo ky'obubunge kyabo basi nigo atebire igati yabarayikorwa account ya Kisii na ubabeire bagosegeta obusari obo abantu baminto ndete kogikeria mangana ya koba Kisii county twabeire togosiria abantu baito soria gunism ere Kisii county twabeire tokoenga gunism okoenga gunism ne ligo tebese gesongo nurturing gunism ko tebe abantu baminto abarayi bali Kisii county bonspi batige obo nyiro obo bale tere Kisii county abarayi nko beka bali bira ebibagwamo eline bita abantu umuntu akwenda amatanga obangero ebibago umuntu akwenda omuyegagete obangero ebibago abandi baurumba ke bikoroto saolingo support baro murayigete na abasoroire tutiga mangana aya yo gotomeka especially vijana tutiga gotomeka bobe au yogo chikotebgo chugo itano mumuro mino oyo chugo itano mumuro mwabo mwisiko mino tutiga gotomeka bobe tuita abantu baminto na indege ntokende osaba bali bons pipa chirega tokonyane elinde omumuro yo ku Vincent Osiemo ne familia ae enyore a decent send off tukubao cha kubanga amatanga nenda barayi bons pipa Kisii county na abasabire rero mochamo mwenspi moto bwatisi elinde tokore amangana ya yebibago agunism bire Kisii county chingakie checho nigo bamukirie serikali ase batebire yasinyire gwikirania oborendi gochia ase abakenya wenye walifanya kitendo Keumbu saa hii faili yao haipatikani kotini and then we call ourselves we have a government where guns wanaamka asubuhi na wanafunga barabara na tunasema tuko na government of William Samoei Ruto. I know very well you are using these goons to win 2027 election. Lakini I can tell you without fear of contradiction, tuko na weapon moja inaitwa kura and we will vote you out. Either you like it, hata utumia kina nani. Our goons ni watoto wetu. Mtoto wenyu hautaona kwa barabara hata mmoja wanaenda kupigia watu mawe. Saa hii watoto wetu ndo unatumika kama goon. Ule mbunge wa uko Keumbu huyo jamaa alisamoniwa na DCI hajaenda, alafu bado tunasema tuko na inchi na huyu mtu ameua mpaka mtu akakufa. It is really unfortunate, but we are telling you, come rain come shine, goonism must stop. Women are most affected by the goonism that is happening today. Women are the largest people who do the small scale. They are the small scale traders and they're the most affected. Like today, a majority again are not coming out to go and feed for their families. Goonism has taken our country into the books that we never thought we would be here. And we are calling out the IG and all the police and all the structures that are required to come out and condemn this strongly. bono nigo batebire okuborwa kw'oborendi nigo kwabeire enarero imeyense ase barure inse ya matuko 45 gochia ase omuinspector general bw'abanyanyimbo kwenekia abanyanyimbo bari bagostoka ase obosari kwimukurigwa bare egetambukiro ky'erichiko. The case of Ososi
the current Vihiga senator. Up to now, we've never been told where that investigation reached and who was arrested and actually who got the consequence of doing the same. Therefore, demand as follows. Number one, that the Inspector General of Police, the Directorate of Criminal Investigation, and all relevant security agencies must investigate, arrest, and prosecute not only the goons on the ground, but also the financiers, the recruiters, transporters, coordinators, and political beneficiaries behind them. Ngoripoteria Ensoko TV, irietariane Linet Nyambane. Wanchumuligererio ino mulikyo ito Linet Nyambane noroboti oruo senchira yo wikira numuna kwa igure Diana abasaye bakwanire selio giriabo nyegenete nga kera abasaye bakwana igo at the mean peace no romolembe batagete obegokorera tutokogenda busyo mwanchumuligererio murayibwe kyamagi ya PLP kimanyikanaga na People's Liberation Party muske Martha Karua selitu kuligoro nigaigore tabisi kyama kya PLP orosagirwa Nyamataro sensemo ya Kitutu Central ose bodi ya Kitutu Central yurese bunge ya Kitutu Chache South niga kwanitena bali kimaga yoko igora bisi yo asanya ariko bakakogikilia ebikorwa byo bago ebyabere bikororekana seme kutane menge oseme sangerekano sibakale gata mwanchumuligeli nigo bikale kwa babigo turubania merobeli mulikito Pethuel Machini ni kiranta senseme ya Nyamataro nako twaliganiria robot rukubwati Ritukuria rero nigo muraibwe kiama kia People's Liberation Party PLP Martha Karua anyarekora umanyega boko igere abisi kiama kiorosaga rwa Kisii menseme Nyamatare wodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii. We are here to open the Kisii County branch office which I have just opened, and I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one time. Ati mambo ni one time. Kaukwana bariki maiga yoko igere abisi ibene nigo moske Martha Karua agikiriye borro bikora byo boke bage bene kigo matukabwango igaimerongo rwa Kenya na kuburia basaye batigo tumekobe n'abana siasa na kurenda bugima bwabo. Lakini sisi tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani. Tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano, na watu wakome mambo ya gunisi. Na vijana wetu waelewe uhai wao ni wa muhimu kushinda pesa yoyote. Pesa gani au ngapi unaweza patiwa uharibu maisha yako, ujeruhiwe au ufariki kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale Keumbu, mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Chinga kichiboigo nigaburira bana siasa gukora siasa cyomorembe na kona chisera cyabo asogotegera bande batari gutumeka chinkuru na gukora siasa cyoboke bago. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako. Siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke. Sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza gunism ni lenu. Ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na gunism, zote tuache hiyo mambo. Kenya ni yetu, naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep peace in Kenya. Na kubatikana neritskuria rero sabasaba nigo moske Karua aerero yabokori nyora ritskeriga na kuboria richiko gosikwa na kuboria morembe kubekwa chinga kichonsi. Today is Sabasaba. We commemorate and we remember those who shed their blood, because Sabasaba was the peak of the second liberation. We were so near yet so far.
People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. The government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom. Aiga chinsemo cia Nyamataro no omuraibwe kia magia People Liberation Party Martha Karua nyakabaga kwigera obisi ya ebene asunga kicho ni nyakabaga kuboria ebikora byoboke bago gutiwa kurwa sabana siasa nabasai gotiga gotumeko bobe korpoteria Ensoko TV kuraiga Nyamataro ime yabungia kitutu cha South County ya Kisii Chepethuel Machin Onchumulili wekera bucha butokirista kaisano na ibere maiga yense ya masema mbiabono Diana tukiro mwelio gamaya bisi cha byikire chinsemo chia Nyamataro Adekia magia PLP kebwate bisi cha bune kemanyirilikia Adombaga twalire ebimanyirili byaba abande batwale tochi abande kwanyara bwate inyundo abande babwate pliers bagate bangoje go tighten bali ebintu nanda abande nabo konyara bwate nonye nimete basimegete ebisi chipi megete Nyamira kagerete nganko genda biri Nyamira yeah we hope so kiaro mete kero kukwanire bisicha ninganjite bisicha sana bono nabongo take bisiche bibeka kirasi okay oikira buba chumbuligereri tigatogenda umutima konde elitonyara kwa batokwe aligane tokoira na tosoe asensemo ye chigazeti asema biabo Eye Ensoko TV Uboroso Bumugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na iboletwe unango tebiwa ndabona ibolu tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga
na konyara ko baga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya Gusii chinse mo buna ichana kuru mwancho murigereri elitonyara ko batoko wa omugusii ora ase mo yana kuri baga kenya ko bakoiwewa na nene mono ntonyara ko batoko ase chinse mo childoret no omugusii ora ase chinse mo childoret nera nyara ko mwancho murigereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba kuna chinsemo chia mulo eso musiyale enuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no musiyanyare ko bagako iwegwa ase nchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako iwegwa ase nchera enkeranu aiga omwancho murigereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batoko kora eke korugeito tonyare ko batoko gekora ase nchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyara ko batoko koraleria okorali kwanya gosira asenchira ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi mwancho murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Soko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ari aenekiwe ari arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi 45 nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ari aya agendrete ase sector yechisemi Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Magega ya televishoni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba ya Gusii onye kubwa tokoralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli bagali ya bene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere silwetire namba yaito yobonchurelia 0788666662 Chinchira chito chigekoro nigo chira Soko goseliboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV twachire gutorigesa ko Gusii kurwa Soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'Omugusii boigekiwe Omugusii bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro ky'Omugusii wetro murobelyo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanga nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'Omugusii kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'Omugusii Yekoro yeito imeye Soko aye Soko Yekoro yeito imeye Soko aye Soko ibyengia yakire ngumanga bunaleo aye Soko Eye ne Soko TV oboroso bw'Omugusii.
omurigeria bwigetaseniye Soko TV asentune neni gotoso asense mu ikiga seti na ratara kumanyanga ninki kigo kwanero mwanchu ito omurigeria kora butambi to tebya na ikwara nyorere ga seti eri wanjite kwara manyanga ninki kigo kwana asubu agare korene butambe ni gotokora ito mwanchu ito omurigeria twanya to kumanya asoko kwane nigo mbate gazeti ya Daily Nation ero mbata soko bako kwane na kirigo kwanera no saba mwanchito Mulgeria twaro chiri tukurigoro kurubekana wakorekana taso mucho Nairobi nechinsemo nonye kurwa soro na usiba tebete meremo musemero biryo nigo yarenge muna butambe kure no mwanchito Mulgeria tkaina innocent libaga nera ratebya subuagare ninki chigaseti chonsi chigo kwanira ritukuri rero semambia bono mwanchu Mulgeria soko boko kwane nigo mbate gazeti ya The Standard asebwate peche ntangani kuro yobombisa bwe chibesa se county ya Nairobi okurunga Kerich wochika kurwa seke gambero na boigo sepechio moelio amaliga a Cristiano Ronaldo mogosoli bwelieta na boigo bwe timu ya Portugal ne timu yabo nero yabete kurusi wa seke minano kia World Cup goso kuli bunyangongo bwense ne timu ya Spain goli ya Mikel Merino kamotiga omogosoli Cristiano Ronaldo na maliga no botuko boigo romwancho Mulgeria sensemo ichigosoli na le timu ya Egypt ego yabetege kurusigwa seke minano kia World Cup no yakira yanyonsi chigoli bere timu ya Argentina karumaega yabo Lionel Messi ekanyonsi chigoli sato kulenda mangana aramanene Diana na alingo mo coach we timu eyo ya Argentina okurukunga Hassan nigabetega gukwana maiga yego soli kwera agateba aiga titonya tikoba tokwa egwa abokorerio buya kurwa somorifari akanyara kabaga ko momonchia sekilia tebetenga umupira nigo bugetua sesirimbia senchirembe naboigo ekebinane kekyo bukuligyo bunyangongo bwense nigo kegendete ko bage koleta mangana mange siginyi twa romo gosoli bwense America na ndoro musaga ni okurukunga Balgon kako gosolia maiga yokonyore kadi mbaliri kawaida kera kwanyore kadi mbaliri igo gosiekero kuru chiko solisa totally chiko bago kogosoli bakanyara kwa bago tebanga nigo bako chiko bako na gochitona ngora asigika kyomwa ko mugima na mango mwanchu Mulgeria ine yesemo ichiko soli toira na sense ito ya Kenya semambia bono mwanchu Mulgeria chigazeti chonsi pinigo chibegete chibicha chikoro kinga kyomucho Nairobi obete gosie kuli igoro anamono kera ogochingira kweli tukolia 77 umwaka bwili wemo chimikyanda na merongo kyando mwanchu Mulgeria anekera kuba Kenya bakoinyora esegi ya lenkoro no kurwanira obosibule bwokonyore bya mebinga sense ya Kenya bakenya igoro ekera bachite ko babakoboka bakanyora umucho yo Nairobi igona liri nabanyanyimbo babegete ebi mekorogotonjera nabo igo mwanchu Mulgeria amagachali aramanene ya serikali daro konyara ko bagakobekwe sengenge bunenchire ya yogotinya obolendi abasaye bakembaro rekanita sebara bakanyara kwa bakobekwe byara nabo igo mwanchu Mulgeria asbaka bago kwaneranga ki obonchuliri bwanyarta ko bakonyora sara asogoteguru kwe byasara rase bali bagoteba batenete sector elia yabantu bene nerego kwane chibese irenga yanyartika bago Diana gotebya le nirenga gazeti ya The Standard nero nige kaliko bage gukwanera igoro yo mobisa wechibesa oyo asemeti nyibono obere taliko baga gwikira nabosyo bwekigambero aselieta okurukunga Charles Kerich mwanchu Mulgeria nigo bono Kerich atebigunga anyare ko baga kwe eira bwekomonyene boika aserumande Industrialia elia chake gesibo kiaye naboigo asegazeti ya The Standard yesemambia bono kor kirenga ngakia banyanyimbo litukuri igoro banyartiko bakoenekia nga abakenya mbaligo soa asemucho yo Nairobi nabo igese gazeti yote nga police perfect brutality ine gazeti ya The Standard tigatonda chigazeti chindo mwanchu Mulgeria na chiro chia sema mbia bono elitonyara ko batoko ligere litororenga ningi kilikeroro ase gazeti ya Taifa Leo bagote ba hasara tele nige gukwanera igoro mwanchu Mulgeria iyo bokoli oboncholeria somucho Nairobi buna bwarengeli tukuligoro na asbaka bago kwanera ngaki obolendi bwarenge nabo igase gazeti ya Taifa Leo bagote mimea tiba tija kwa barobaro bagote bango mwanchu Mulgeria obolemi bolibo kale ko bogotumeka ase koranga abakenya konyora bali obogwenia kurwa ase metego sebi meli bigonyara ko bigo simekwa ukwana bala sensemo yechigosoli esbagote banga Belgium nigo ya nyara ko yekuyelie meli yaba America mwanchu Mulgeria na mange aliaroro akro ko bagokoligera gazeti ya The People Daily nigo kwana arrests and travel chaos
mwancho muliresi bagoteba litukuli igoro okobe kubiara na boigo abakenya bange bakanyora chinga chinkong ekera bariko bagotumeka chibara asomuchio Nairobi bosombi bogate na kilibagoteba ng'akia abanyanyimbo banyartiko babakobeka abande biara noro mugano monene ase gazeti eyo mwancho muligereri ya the People Daily kolende na boyomba bwate kingese ke roboti ndora roteba the fights between key state agencies that have killed projects sank Kenya into debt bichaba kama kobeka yomuswati oromo control of budget yokurukunga nyakango asu mwancho muligereri bagoteba nga aigamba sioletie chi state agency go sama shirika ya serikali aibagoteba nyareko bakagoita merubili oyemere ya magendero ya serikali nabo igo mwancho muligereri chibestia nyareko bachiko genda simebuko y'abantu no mwali gokini akilibagoteba nga amakabeso enzi ya Kenya ekonyareko bakegwe so yenania tigatoligererie nande chigazeti chindo mwancho muligereri sema mbiabono egazeti ya Business Daily nige gari gukwana standoff as Uber Bolt fares to rise sharply on new rule mwancho muligereri bagara goteba nigo bono amagori ya chiko bagago kina ase chigari chirito gonyara kwa batoko order online anamona ase company ya Uber yibwate chipigi nabo igo chigari neli ya Bolt esbagoteba ali chikoliya mwancho muligereri nigo chikoba likoranga chibesi chenyara kwa chiko kina kilibagoteba gaigo mwancho muligereri ne chibesi libagoteba nga babwenete ko babagwakana eli banyara ko babakonyora igento gikurukunge license yoko bagokora obunchuliria senseme yo mtandao nabo konyara ko bagosoma nabo igo betting farms families to block addicts accounts mwancho muligereri nigo bono bagotebya company chirichiko bachiko etendera korondo ase chiamate chitagetenga chi account chi abali bakonyara ko bakoirukia chindega bande bakonyara ko bakobeka chi stake chinyara ko bachigo siekwa timati Diana gosema mbia bono kero monta chiro tebire doche nyauma yatigandara mutumika angojei account ya yega kuirukia ndege sana ntaite mwe blog timati company eria gotebi gutindi ikwanese tago CD blog adira bakoigore ndonya babwate chi TikTok chi backup baje gutware ya betting backups kulindira buwe somero ororenga ngaki bagendete ko babagukwanira iguru y'abakenya bagendete ko babakobeka chi stick cyabo togenda goika asense ya bo Rwanda The Guardian igaseti rabwe gukwana poor fish catches trigger supply crisis high prices umwancho muligereri nigo bagukwanira iguru y'uburubi nabo igasibagara gatebanga bono inchira bako bwata gosubakora bichinsu nigo bono yaberige gukinya amagoli asenseme y'umwancho muligereri ya Rwanda nabo igo nationwide calm upheld amid heightened security umwancho muligereri nabo konyara ko bagwesomera na koranga ngaki ebintu bigenda tego ko babigo kolekana senseme yubo igongo kwana bale Tanzania courting French investment Fire Vision 2015 se ya Tanzania nigegenda teko bage gukora chinkwana nense ya Ufaransa ekirabara baru babekire amarorabo y'umwaka bw'ikirubere 50 bwesomere egazeti ya The Guardian asema mbia bono tigandara ragose gazeti endenere mwancho muligereri tigalite kurwa sensemelia gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania ulinzi kila kona amani ya tawala mwancho muligereri bagukwanira unabono ubulendi na barobwa bigetua sense ya Tanzania aswata wananchi wengi walitulia majumbani askari walitanda kuimarisha ulinzi Sabasaba biashara chache ziliendelea Kamanda Muliro azungumzia ulinzi wa uchumi watoa angalio kwa biashara goseki biashara mwancho muligereri gaigango kwa nabale asense ya Tanzania nero Sabasaba yo koranga na bere baka Tanzania na barabu batebaga ase gochengera ochengereli tukeli bagateba calm prevails amid unusual quiet on the 7th of July. Calm prevailed yesterday as Tanzanian marked unusual quiet Sabasaba public holiday amid widespread speculation on social media that there will be protests in various parts of the country. Tanzania nero litukolia Sabasaba mwancho muligereri nigo lyarenge litukoli toereru kirabago tebanga abanyanyimbo nigo balinga se kibara ntagete mu director tarato bekira kibicha chikorokia asigazeti ya The Daily Nation ngaki litukoli goro deployment yarenge gosenga kyabanyanyimbo balenge se kibara elito kibeto kirigeri na Diana gakuyaligani gochicha wakotebya emeganere asigazeti ya The Daily Nation yasemba mbia bona
no sentia se igazeti ya Today Nation aigo mugano munene go kwanira igori eri tukurigoro saba bagotebanga bono ebintu biri byanyari bigokorekana koranga amaunchuli ya beire actually kero tukwanira saba innocent kurasa matukamagiga monekero twabwate musika molodinga oyibono nyagusira ntwaro kibuna abantu bari gukora ukorobikana twara abantu bari kubwatwa abantu baraitwa kurinde bagotebanga bono nigo litukerio lirachigonchoreria gusama onchoreria mangeni garorekaniro mwanchito murieria no mugano monera se gazeti ya Today Nation aigani go gukwanira egatiye chipara chiri chabete chikobekwa chirod brokerage kurigoro chibara nchire chanyate chigosiko mwanchito murieria na gari ncharingi kunyara chigweta asiba gukwanira buna abakori gusaba abakori emirimo mwanchito murieria na boigo abonchiria kura chinsemo abatanyarite bawikirana asemeremo yabo asibagotebanga kubeka chirori blockage nigo cyabatangete wikirana asemeremo yabo mono bari babwate kigali nabayigo mwanjito murigeria bari bayigo baganirirwe kirana ase obonchiria babo gusasiba gukorera kati kipari cyuma kikwanete bayigo bagokwanira igoro y'ekisukuru litukurigoro asaboroki wabatanyarite kwikirana abatebanga kisukuru kinyinganigo cyasiye kirikore no mugano yo litukoria rero nigo rase page ya kabere page ya gatatu page ya kane page ya gatano page ya gatano nemo nchakebe no mwanjito murigeria aiga nigo babegete bica yabali bakwegera bwene bwa mwanya banto activities gego mwanjito murigeria abo barenga sinsemo chia Harambe Avenue hagasomo chomone no Nairobi bagokorokorobekana kwabo ngendo kerindo kibagukwanira igego nabanyanyimbo bakuwa tukachinkwana cyabo asiba batebanga onye mu Kenya ndebwe nsiganjete ense yaje nigakubwatira chiko liria yokorobekana iriyo guchingaki oyegwa beigo obulendi ekera okorokorobekana kwae ngendo kiriba gukwanira beigo chirori block chanyate chikobekwa asiba tebringa n'inchira ya moyo kwenekya buna kunyara bari bago control abantu bari bago swaso mu cyo Nairobi beigo koligeri Kigali nabego bakora umusako mwachito murigeria asibari babogye Kigali eritubanyara bakwenekya obubegwa ayigamba kwanete chinsemo au chanyate chigo siekwa mbakwanete boigo chikaunti chiriye bionchole botanya ntubako kwa abakogendero mwanchito murigeria mbakwanira bari nsemo ya Nyahururu Bometi Narok Kericho igati abo mwanchito murigeria sawoteba chinde no nyabayigolete banyate bakonya ebintu byabo gose bintu biribagana gukora mbinyariti bikogendero mwanchito murigeria osa uri innocent umugano yo ogokwanira okorobekana mna gwakorekana taso mu cyo Nairobi gukwanira bali banyate bakubekwa byara lakini egento keri bagokwanira litsukurigoro ntwabwate abanyanyimbo batabegete uniform barabo nigo baringi wetaso mu cyo Nairobi batabegete uniform lakini babwate kibunduki mwanchito murigeria ase page ya kane page ya gatano nigo babegete kibica nawo kibica kirebuna ebintu byanyate bikorekana litsukurigoro ndobwata abanyanyimbo ase bicendangani muri ababwatete omusayo yo mu gagu boigo ebicaye no mwanchito murigeria gandoche naro komya kiuno munyanyimbo yo tabegete uniform lakini gaseti nabere gali tsukurya rero mwanchito murigeria nkagetera bakora kibica babegete kaite innocent rawo gukorera gawe kyagera pake page ya gatano ne muri tsukurya rero gento bagede bakwanira no kurobekana naboigo litsukurya 77 imensi ya Kenya Wanchu murigeria kera tugokwana igoro yeli tukulia 77 lia igoro nigo totaite tuiguchinkwana twarocho mu governor bwe county ya Siaya Selieta Okurukunga James Orengo no alenga sebara na boigo mwanchu murigeria mobsa bwa abanyanyimbo osoteneta abanyanyimbo ase county ya Nairobi na rabetega gokwana litukuligoro tigango torara chinkwana na ngikilba betega gokwanira igoro yeli tukulia 77 litukuligoro. Our team is united and the movement. And do you understand why now so many years I'm just doing the media. I'm coming to the Senate. And I'm just chine chibicha chialenge kurwa asomo choyo Nairobi bagatagati bo muchoyo litukuligoro
abakenya una banyartuka bakonyora chipara chinalire n'abanyanyimbo naboigo kilikiarenge gegotebekanaga ugusiku chipara icho nigo boncholirio bonge bwanyoreto gwakwo koneda yanangagire tumugano yo una kwayo teba no bwatenga kyo boncholiri bwanyartuka bakonyora gwakwo konene naboigo aigase gazeti ya The Standard page ya kabirengo kwana bare spagotebanga nigo abasaye mwanchumuligeri bake bali babete bakororekanise arabete bakobe kubyara esegentu gili bako babago kwanera igaiga umuteneri w'abanyanyimbo olio ikurugwo police commander wo mu Ichoyo Nairobi yokurunga Isa Muhammad igatebete iga inseteyo etaliko bagendererigwe kebuliro mochoko nonye ninka yago gegraz mutwaro mochoko tokonyara ko bagokorosie ndagera nando orare ase chikoni ngoro selie ndagere sitting room ando orare chikoni igare goteba nagekoera twabekire emiroberi emiya yokoranga konyara ko batolito ko bekuburendia se Ichoyo Nairobi kiraba Kenya bange babete bakuboka na konyara ko baba kumira n'abanyanyimbe se bara gukwana bari umwancho muligeri nga kiritukelia beteli tambe boy gomuraibwe kyamakia Wiper Patriotic Front uyokurukunga Kalonzo Musyoka nera niga abeteli tukuligoroga konyara ko bakubagikilia abanyanyimba sikilia goteba nigo banyartu ko babagosie ko Ichoyo Nairobi na namono bakanyara ko babakoli n'abakenya libaga lyogo chengera emyaka 35 nomo elia yokunyora lituko lya 77 mugano unigora sepeji ya kabere peji ya gatatu enerongo kwanerere igoro ya egeti ya kamkunji buna kiarenge ensemelia asaba Kenya bale kwa bago kore misangerekana na mono mwaka bwili bwa muchimikianda na merongo kyanda swago tebanga bono egeti ekyo nigego koinyorwa no litukeliria 77 lya nyarite ko bali koiborwa na bono ego mwanchumuli batanga mauncholelia akanyara kabaga korwe nigeti ekiboniga nigokere igyokogosolia enkoyo mwanchumuli gelibone Kenya ko bakegonchoka gosego kolerwa mauncholeri no mweli Kenya ko ba yegwikira ko ba babadani batengege sero gyokogosolia enkoyo tigangira naso mugano omunene hase gazeti ya The Standard goselingana limwa mwesema mbiabono ngokwana bale esegeka kimiti nyebere nigo bono oyo tali gosorusiri ya BC oyo kabero mu bisabwe kibese finance executive of the Sabwe county ya Nairobi aselieta Charles Kirich mwancho muligeri abere gakogenda bosio na gutaka koranga ngonyara ariko bagakwamiria soko beko kwa byara nabo igogosiekerwa ase sechera kulende bono mwancho muligeri lituko lya Jumatatu nigo ikigambiro kya Nairobi gaigagia sieko murangwa oyoye asibanyara ko bakamotebinga nigabwenete bona sobwanganya ariko bagagwira goikaseru Monday ya Nairobi elia chake igesibukia kemiti yenye tato nigo bagukwanira mwancho muligeri ogobekwa kwe ke sibeki kemiti yenye tato nuko bwatekana nugo taigwira na korokia machayo gochia ase kigambiro na nigo mwancho muri yako bwatanigwa na ugosira gwe million chimi isano ne milioni ya mona isano nemo echibago tebo mwancho muligeri chikobekwa ase ogwakanwa kwa gose obokoleri bwabali babete bakurwa obokoleri bwa ege kimachiko sege machiko ase county ya Nairobi nigo bono mwancho muligeri anyara ko bagakwa egwe kokonomu na chebina asago tebe gungonya tago chikobaga koire bosio niga chikobaga koligeri gubuno muntu tamete korwa sense aye kero kwe fugitive kera kuru fugitive igobono no muntu nkabu no muntu tamete na ndekero ko bagokororekana nigo konyora ko bakobekwe byara mwancho muligeri mugano Okerich ase akonyara ko bagagochikwa anyara ko bagakoira goika ase erumande nigore igaiga sigazeti ye page ya 5 aspa konyara ko bakwarera ase nchiraibuke ko burendo mwancho muligeri page ya 5 nero nibwa tumugano gaiga aspa ukwanera igoro yechi kanisa ase obwamo hese kyombegeli kyabwe gorunga National Council of Churches of Kenya NCCK bono nigo Kenya rako bagego sabekyo mbikeli gekoligerelia ngaki abakenya bakonyara ko babago bwatana sobwamo nabo igo mwancho muligeli commission ile koligerelia ngaba Kenya ko babale burunge batire ngabana siasa bali bagendete ko bakuru chinkwana chiko ogoserelia omorembe nigo bwente ko babako bwatu nabo igo ngokwana bale igoro yebikorwa bya chinkwana chirichi abete chikurugo mwaka bwilibwe mu chimikianda merongo kyanda nebere 1992 nabo igo mwaka bwilibwe mu chimikianda merongo kyanda ne 5 nebere 1997 mwaka bwilibwe
bw'echirubere na isano ibere n'umwaka bw'echirubere na 12 asibagotebanga echinkwana chia siasa nigo chiabete chikubekese ya Kenya hase chiburaburu nabo igabanta bange bakanyara kwa bagosiria obugima bwabo mwancho murigeli bwesomere na ora baisikobi nabo igo na barandi abange kuna babete bagokwanira igoro yechinkwane cho ase page ya 5 igazeti ya The Standard yesemambia bona Masento kwira na gazeti ya The Daily Nation page 11 mwanchito muri ya page nabo wesomera nigo bagokwanira igoro ya Safaricom mwanchito muri nabo wesomera gago kurende tuko cha somugano page ya 11 chiskuru echikariko ya Innocent wekiraboniga agentuke omugano gutokira semesa nigo bagotebanga eskuru ya Samita Boys rero negendete kuya egentota maitinga asoro ngoro itoro wagusini ire mono chisemo cha Rift Valley na bagoteba chiskuru cha ire mugano ra CPJ komine mu manchito murgira nigo bagokwanira igoro ye eskuru cha Nyanza asaba gukwanira buna chiskuru cha ose chinyomba cyoboraro cyabire chikoya abayiboli bakotomerwa abana singa cyabo na boygo abana bakogenda singa cyabo mwanchito murgeria baguchaka ne skuru ya Nyabisasega igabagoteba kurwasi chisemo chis county ya Kisii bobasi mwanchito murgeria bagotebanga mbarora abayiboli yani ambarora abanafunzi bakurutirana amagina naborokia babo abo nabarimu bari kurutirana amagina nabana lakini tukere bagoteba nigo aboroki wabo bari kuruta amagina yugo chia asaba alimu kento kireta bali banyari ba we defend self defense mwanchito murgeria nabana butukumanywa nigo besigete amasiabo nigo babigita amasakara nabo igochikaria bagsejo tibanyara bakorekana na CCTV mwanchito murgeria baigo mukwanira bari school ya Nduru Boys nere gutuka sinsemo cha Sauti Mugrango nero yabeteke gogia mwanchito murgeria chidom ose nyomba y'oburaro nere kabage koya egento bakwete bagochako ikiraboniga nigo bagendete gukora obunengi baranikirete okoya gwenyombe y'oburaro korene waigo abawaziri omwaziri w'ekisemi n'abayigabarai b'ekisemi nigo babulire mwanchito murgeria chiskuru timaiti n'abaranyara bakorora kinjira baranyara bagusansura mu chando yosto kumanywa bayigo se county ya Kisumu ritsko ya Jumatatu tichirimo skuru ya Nyabondo Boys nero njanyarite gekoleto mu chando mwanchito murgeria asibagoteba kurwase county ya Kisii nigo mu chando yo mwanchito murgeria obeire mwanchito murgeria lentru mu chando osenigo gendrete kobo mu chanda kurwase county ya Kisii asibagoteba nganonye n'abanafunzi tibataiti banyari bagonchorirwa omwalimu tokumanywa omwalimu oyo mugaiga Marieta David Ogega orenga se principal ya school ya Nyabisase ngabetega kugenda bakaba bakolenterwa omwalimu omo yakolende bakaba bagokana egento kirete barabugo korobekana se school bakaba bagusalie binto nabego kurutira abalimu baba mageno mwanchito murgira bakwarete ji school chonsi kurwase ensemo ya Nyanza cyatwariro mu chando yobo kuyegento kiri batebringa chi school bono nigo chigane iri chinyoro mu enchira kiranya chigokoro mu chando yo mwanchito murgira kolenda mamucho nigakire kucia sabanafunzi nekera mamucha kiro cia sabanafunzi igo nigabaikera abayibuli kyagera kwikabanyare bakora ikibese bakane ibintu byanyati bigosariwa ashiskuru mwanchito murgira numugano ra CPG ya 11 tokwira na kurwaso mutumoko tukoenda sumugano go kwanira iguru ya NHIF ebwate amakabeso nabigo murobiri social health authority shawo mwanchito murgira asaba nyane bekinyagitari bona batebringa omugano mwanchito murgeria mirobereyo nigegendete kubali maria asemero muyabo tuchiko sanga sobwagare kore nturagenda mutumoko tunyato kwera tugende gusanga Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi twaicanire kurariukwa kwa Andrew Nyaboga Muturi igaru mwana onyagusirane mwili Muturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makumu nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga
nise Jasper, Sarah, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na boigo Anne. Ngina Rome Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale Sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne egatia bande. Sokoro ya Elizabeth, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sarah na boigo Margaret. Wa mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali mokoyo ya Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia. Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Oicharo, Nyaruli na boigo Ogwora. Nisa biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, nyagusira Julius na boigo Jared. Ngolera ya nyagusira Mutuli, Bashau, Obonyo, Eunice, nyagusira Nyawachi, nyagusira Cecilia, nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi chitariki 15 na machomutenyo yobu mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitariki 15 ibiri chomutenyo yobu mwakoyo asenka yaye Kijauri Nyanshongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gukia se amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Moturi. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke myaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bali ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagarya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nsoko TV, Oboroso bw'umugusi. Chumurigeli nande tuiranira sema mbia bono chitrista kemerongene na isano ne moma iga yense yamo togendete kurigerelia aliale sechi gazeti toka batoko soma naye ilio onyara ko bago kwemanyi kolenda sema mbia bono mwancho murigereli nigo tutete kora kumanyinga ayonya no morokia goso morokiwa otagete ko bago komenta chisemi chiao nabo konyara ko bago kogenda ase university ya Tangaza ilio nyara ko bago kwenyora libaga na konyara ko bago goso ase university iyo ilio nyara ko bago gosoma na ase chikosi au bako bako enana Diana ase university ya Tangaza nabo montako bolinga nkerengo kigie chisemi ura chiko bago gosomoro bantu baminto nigo bwente kumanyanga nabo gosoma chikosi chia masters abina bokora ekerengo kigie chisemi gia masters nabo igona boko nyara ko bago kora PhD kurwa sense meyu na boigo nyara ko bago kora undergraduate go seji a degree na boigo kora a diploma timanyeti certificate go seneroro ntagete togotebingo mwancho murigereli asemambia bono nye gutete ko bako gukwa na Tangaza University nabo konyara ko bako kwenda mtandao obo onyara ko bako kubaligyo ro Tangaza University aso konyara ko bako gukwa na barabwa senchira bikere no boigo aso ligerete screen yago namba yesi minere gabwa aso konyara ko bako kubaikera ili munyara ko ba mogo kwa na barugenda ase University ya Tangaza onyara ko bako komenta chisemi na andekera mabagano ino yokora ligwe yemeremo nabo konyora kwanyora libaga gwa soirora abantu abange bono iga kera tugukwana yuro y'ichisemi na romo bisoyo mathematical sine gazeti yago ya The Daily Nation egukwanira ngaba commissioner mbale kurwa sekyombegia IBC wabegete chi certificate cy'obolimo ba chiabo chia masomo tigandara aligeli sine gazeti ya The Standard yabwa tego sine gazeti ya The Daily Nation kulenda kera netira sobwango bakwanira abo sambale ba IBC bakabegete chi certificate yo notch no yepeche gatatu mwancho murigereli sibago kwanera igoro ya abo bisa babere babeire abalinga sekyombegia IBC bagotebekana banyartko bagotumika makaratasi yobolimo yechisemi ili kwenyorere mirimo ase ekyombeki kya IBC ni bagotebo mwancho murigereli abana chebina ase koti ya Milimani nigo babeire bakurwa ebirengereli byabo nanmono ase konyora abo bisa bagurunga Purity Mwaniki wanja na Luka Samali Mukimi nigo bagotebekana nigo mwancho murigereli banyorekane namabocho yokobeka amakaratasi yoko ngainireli nabono igabonsi pini go banyara ko babakwa egwe fine yo gwakana chishiringi chiribwe mia ya mona 10 ekibagotebeka no mwancho murigereli asoko ngainireli go chiaso ulio ko bagako ba emiremo nigo bagoteba bachiete bakanyara ko bagotumeka amakaratasi yobolimo ngamba bwate chi degree kurwa se university ya mwancho murigereli asiboni go nabo igo mona chibino gurunga Harrison Barasa anyara ko bagako bake fine yechiribwe emeronge 52 asagoteba nabo igo yo kabere nera kanyara ko bake fine ndi chiribwe emeronge 4 asikeli bagoteba nga na asoko robot rubongene libona kieko aratogota abantu bagende Tangaza mugano iyo no urase page ya 5 ye gazeti
ya mwancho muligereri ya The Standard. Moroki wayo mo mwancho muligereri maiga yorobotirwo mubali nigoro korokinga moroki woyo niganya tukabago siribu mabwa sechinse mochia Naivasha ikilia etete nigo yanyara kabage korokinga niganya tukaba akorekana gwaku nigento sumutwaye na mwancho muligereri kubwatekana norobotirwo mubali ruwa betero gosokirwa no munyagitari gunga Titus Ngulungu nigo teba omoroki woyo myaka 20 selieta Ben Kamiti nigo mwancho muligereri anyara tukaba siribu mabwa asogwakwa egento asomutu Kamiti nigo gatebekana rengo umwana omworokibwa ase skuru ya Upper Hill College of Professional Studies na nigo gatebekana umwancho muligereri anyara tukabaga gwaku nigento gikorumye tiagas canister ibagotebanga nenga kiyokorobekana no mweli mwancho muligereri asibagotebanga nige kwamba karekana getwegente kyukia mwirete akanyara kabaga goita manyinga gochia somobero no mweli yo yakanyara kabaga go sirio ubugimba bwaye wenyara kabaga gwesomera na koranga ningi keli keroro Diana Ntetenko elibaga urakwanire gazeti ya The Daily Nation nabo igoma ekobankoira nanche batebia aba Kenya gosomu gusi na mono igoro yokoboro kwa maliogo yenyamure Satigati ya sense meyo machito muligeria yo bachirumwe mtu Innocent agotebia se gazeti ya The Daily Nation page komenemo na Chicago tebia nige okwanire igoro yo morobiro NHIF machito muligeria bego yakoniro morobiro sha Social Health Authority aiganigo bagokwanira igoro yekinyagitali ya kiri cyabanyene asibagotebanga terasi besya cyatigarite guseri deni ryabo ryatigarite ase ensemiri ya NHIF bono witira somoro biryo muya wobo chenu kurukonga sha Social Health Authority nigo bagotebanga kibese kiribaganirwa kuno mwanchito muligeria nigo bono chiabeire dios di kibese cyo nigo chia keigwa sibatebiringa bono moro biryo ryo sha nigo tebiringa tibabwati usiane ndionsi nense media NHIF ribanyale bakubayiraniri amakabesa abo kore negento keriba gukwaniraga igo mwanchito muligeria ne kibesi ciko bwatu gukia saba nyene asibatebirenga nigori chiko ya onchole iri kibesi baganiri kubwatokerwa nigo bono chia keigu nandete bari kwewa libaga banyale bagwa pil gosibanyale bakobolia ningige kogera chia keigu kore nigo bagotebanga onyogo taitego bolia kora pil onyogo kora pil mwanchito muligeria bange babogaiga nigo bagotebanga bese icho togo chiko chinyora nabo chiagenda igo kore nigo kwanira bare igoro yaboro kiwa kero bakogenda se chinyagitari kibesi serikali ganiri kubwatoka boigo egati kibesi yo mwanchito muligeria cyatigarita sense media NHIF ikibatebire go ikiraboniga tibari go chikonyara baguchinyora mwanchito muligeria omugaro yo nigo gukwanira chi county boigo chi county kurwa Sorongora Western kurwa sisemo cha North Rift South Rift Central Eastern Nairobi Coast na boigo North Eastern mwanchito muligeria bagukwanira kitari kichiria chinyagitari chira chikunyara chikwerikia na kubwati ali chikoliriji ali go chikobwatuka no morobero ryo sha mwanchito muligeria asiba gukwanira igoriye county ya Kisii nero kurwase chinsemo chicha Western ga igo mwanchito muligeria Kisii na Nyamira uchakira mutinyo chira yo mwanchito muligeria already baikiroro na kubeka tibabekire muna baguchikunyara bagokora emirobiri yabo nabwo somera sobagare kuri nege tukirindoche oyo minto Innocent naba abanyagitari bari gose chinyagitari cyabanyene bado nchiwatu muchando asomoro beriolosha nabigo NHIF iria yabetege gonchorirwa oigo mwanchito muligeria ase gazeti ya The Daily Nation page 12 nigo kwanere igoro yekyombekeri kyobochori nechimbebe IEBC aigoni bo bagendete kubikemero biryabo kurabara chikunyara bagakora obochori asomwa kogocha kurenge ngento keri bagendete goteba mwanchito muligeria tutadi gender bagotebanga bachikubwatiri chiko liria lia constitution mwanchito muligeria na boigo lyoboliki asibagoteba boigo bachikwene kyabuna ababunge aba MCA abagavana mwanchito muligeria bono absensemo y'ababunge bonsi mbachikunyara bakubwatiri chiko liria lia tutadi gender asibagotebanga abasubati round ye goika ekero bakubwat submissions chiri cha nomination mwanchito muligeria mbachikucyanchira onya abasubati baroro bagoteba mbabegete mwanchito muligeria bikwaso gagwo korende egento kiri bagotebera bachikwene kyabuna balance nero chinga cha nomination nabigomba gendete goteba ngo bochori muchikunyara bagokorekana asenchireria yobone korende Innocent umugano naroraga igo kwanira igoro ya KTDA bunali chikoli go chikunyara igo sebiri chikoli ya onchoreiri aigo mwanchito muligeria bono nigo ekyombekirigia KTDA nawe gabare bari batenerete ensemeria yekemerigeriye chaye batebiringa
mbachikwene kyabuna chitax gose chibango chikobekwa asensemeyo wetira ase kyombekeri gya Board of Kenya TBK manchito moligeria mbabete bakubeka ebango eyueko bwatuko cyase abalimi beke marige chai wetira ase committee yabetege wikaranso manchito moligeria yabetege korauna Senate Majority Leader Aaron Cheruyot nigate betenga embaga ni rio manchito moligeria wetira ase kyombekeri gya KKTDA banyale bakorusie bangeyo eri banyale bagwanchira abakenya nabayigo abalimi bali bakolemeke mariki gechae banyale bakunyora chibesi chingiye mwanchito moligeria chinga kitwarira balimi beke mariki gechae bagotebanga chibesi bakubwa kitugerne chinke kolende aigandoche nigo batebiro mwanchito moligeria buna chibangicho chinyale chikorusiwa nabayigo bali gichinchera abakenya bali bakolemeke marikyo koseba babwateke mariki gechae mwanchito moligeria baranyale bakonyora chibesi chingiya somwa koyo 2026 tego kwanira iguru ya okonyora kemeli gosokonyora oboita kurwa se kemeli gechae nigo chitigarite chitaikainye chibe chinsaibire semambi yabono nande kwanya twagotebiringo minyoka ase university ya Tangaza gaiga bono mwancho muligereri se EPG komye gazeti ya The Standard nigo bagokwanira iguru yege korwa kyo obosali asibagotebanga amateye mobono nigo ya chiribosio na koligyo boene bwo muswatio ibagoteba onyartiko bagagoitwa no musachoye orumunyenyimbo amateye mo asomuchiyo Nairobi nigo ya chiribosio na konyara koba gekoligia oboene bwo muswati bwe emyaka 33 ibagoteba niga betega goitwa no musachoye asenchirembe akamutigira chingoma chintindi na mwancho muligereri akamutigira chingoma chiri chia mutigire sobogi mabwa bwanyara kwabo gonchuka nigo boigo bateba muyunkwano yo orumunyanyimbo nigo bono mwancho muligereri akwamba korekana gutumika chinguru chiae gotenenia gose konyoria obotuki buli bogendete asba konyara kwaba gotebanga mwancho muligereri nigo anyara tkobaga muita umuswati yo asomuchio o pipeline asensemo ye county ya Nakuru gaigango kwana bale mu muromo abokurunga Mohamed Bashir asagotebege korwe kinigo kya kalekanite asensemeyo ya pipeline Nakuru nigo bata mwese ko mwabo uyu aseli tokurunga Fozia Bishar niganya tkabaga witunu musachoye umusachoye nigabwate myaka 50 nomo na nigale egati abanyanyimbo balese gikosi kelikia Army Special Battalion chinsemo chia Gilgil nigaitete umunginoye gosomurugyoye igento kirete akanyara kabaga kubikwesenya gitali asegetengo kiligia ICU asamatuko 18 na omweli umwancho muligiri gikira bono iga bagotebanye amate yabo nigo yabo boerete ngana barasiri gibobwaye poigo tutigaleta segazeti ya The Standard EPG 10 gokwana baligoro yomo bsa omo CS oyibono orasa maiso asagotebekana nere nigo anyaltiko bako mutigero musbatio yomo chingoma chintindi asikili bagoteba nigi kagerenga niga murutete kurwa aseligon orogon tigatebe eflo Dirongo lya gatanda limo lyenyumba iga asumuchio Nairobi sesemo ya Kasarani bagoteba musiyesi oyo aselieta mwancho muligereli bagoteba ukorokunga Agnes Muthigani Ndanu nigagotebekana nigobo nigo mwancho muliga kubwata nigwana kiliba tebanga niganyarte koba gakumurutu musanio yomo omusanio ye actually tali musacho musanio yo kurunga Nicole Omondi asikilia teba murutete kurwa gorova ye lirongo lya gatanda limo ase alibarengese balcon chisemo chirichi ya Thome aiga Nairobi Thome Estate nigo bagotebekana babwate lyomana lyabo na muswati uyu nigo ale asenye gitali ya Kenyatta asatali konyara kobaga go kwa gosuka naboigo mugongoye ukanyara kobago gotigara kobunegete na kilibaga tangano nyana magora ya kubunekana mwancho muligire nabo wesomera na konyara kobaga koranga nikibaga kwanira ga tanga ababere nigo barenge ase obunywa bwa ekebinywewa no mwali bakanyara kobago twara lyomana na kamuruta kurwa ase floyo peje komintara kora na nero Diana nebwa tomugano olinda mwananchi na bono bagoteba nigo bono linda mwananchi inseli abuli bakorwa lyabarayi bakorwa asorogongorwa abosongo ya Kenya wese Western Kenya nigo bono banyare ko bawesoki nagotebanga nigo batagete koranga banyare ko bakumwatoka Edwin Sifuna ko be presidential candidate gosuli chiko bagakolyo burayi bwense ekera bagendete ko bakwagacha siasa kurwa asorogongorwa abosongo ya Kenya wancho mulilingi bako babago kwanira gaiga bagotebanga barayi abuni go baumirana asenka yo mugavana George Natembeya na baganyara ko bago twara umurubili bwo koranga kibako nyara ko bako be korogongorwa Western Kenya gose bosongo ya Kenya sobwamo na anamono baganyara ko babakoranga ba
chire eli banyara kwa bako moko boko Edwin Sifuna egati yabarai bali baumiranite asenge yo ya omo governor yo nigo bale omo senator Viga okunga Godfrey Ososi oba jumbe majimbo Kalasingo koruka Buchai Jake Wamboka korubumula na boigo omo speaker osomonogeli bunge ya Busia okurukunga ega kunga Fredrick Odilo nabo igoni ndoche egati yabali umukarani we Semeli umwanchumuligereli ya Trans Nzoia nero kurukunga Moses Lupao na aba MC abange bakanyara ko bagoteba niko bono babwenete ko babago cha sobwamo na koranga ba monyara ko bakurwili Italia Edwin Sifuna yoro moseneta bwe county ya Nairobi gochikoba umurwaneli bwo koligyo burayi bwense nigo mwanchumuli bateba chinkwane chi akolekanete asigikagiye chinsa 10 no mwali bakanyara ko bakomochoro mu governor bwense me ya Trans Nzoia okurunga George Natembea ko bomonogeli bwa barayi bonsi pikurwa sorogongo ruwa bosongo ya Kenya bose Western Kenya mwanchumuligeli umugano yo buna kwa nyara ko bagukoyoigwa no barayi bali kurwa asorogongo ruwa Western Kenya na namono buna bagendete ko bakuyaligania bosi bo bochori bo mwaka bw'ikirubere 2022 Edwin Sifuna obere presidential material bono innocent abarayi abange kurwa se chisemo cha Western tigantebe egesa kukia baruya bagotebye Edwin Sifuna nabigona roche omokonyi wiki magia DCP tumetwekera boni ga omokonyi ari kiagera Kirevas Malala naroche nera gotebanga excited Edwin Sifuna usonde tayo nabigo ka wikase serikali atebe saita Moses Wetangula usemsalia Mudavadi nigo batagite egesa kukirikia bona kerokyo kenyoro mokonyi bumurai raundi embataiti gosoli batebringa bataito mokonyi bumurai plus chisemo chicha Western akiri rende toko basabira maya koro gusi togendete na intukwega sangondoche abarayi baitu na baromba gendete wesokia igonga kiregesa ku raundi ngere represented banyene chinyomba banga nyomba gete mwagambire myaka gete na intuto takerito gampe myaka gete raundi ya ito kwanyora buna bono for example gende bono tutebe county ya Kisii chinyomba nchiro cy'abanyali bali abagetutu mbarororo konyorora babasimbaro abamachoge mbaro abanchali nabo igo abagirango kera chinyombe chichonse kiroro sorogongurwa gusi kwanyora bagoteba ninga inumwe agambite tamu ya ino yaerete na mutwaro murayo mu yamagote nge tamu ya ino yaerete mubasa ko kagaiga mutige to bange bintu gesonaga iga na indutore to murai gokode nyamira nero nyamira nero kwanyora abagirango mbaroro nabagetutu mbaroro bakominyokani bateba ninga bono tororenga gitogo kora kuri kero kwana bagetutu go basamaro mbayo abasamaro ego balese nyumba yo mugirango wachumuligereri ligotogerete kuligereria alialese chigazeti na bono gangu kwa na balegoro ya HIV preventive drugs shortage puts infants at risk of infections wanchumuligereri ngo kwa na bale batabanga ngakia maliogo agendete ko baga kobura yokurwanie ebinyinyi byenyamure asbaga tabanga bono nigatigire abana bake asbaga gendete ko babakonyoro muchando bukwambukirwe ebinyinyi mwanchumuligereri ga bagoteba asabantu bali bamenyete ne oko rwana gosene ebinyinyi byenyamure nigo bono bagotebekananga abande babire bakonyora amaliogo ali eturu ne chingaki nabo igo mwanchumulire batebanga amaliogo ayuniga abulire bono oise kuligerige igo mwanchumuli ngotebale nga kia bange banyara ko bakogenda naguchiko bakoligia amaliogo ayu bataraba bakoyanyora gintu bagotebanga nigo kegendete koleto muchando monene chiamate chinyinge chiri anemono chibuira abana bake nigo batebanga bono nigo boboere tubugimo bwabo gekogera amaliogo ayu abere gakubura senseme yobo chenu boigo bali babwato obumanyi bwamangana yokoragera nabo igo bagokwanera igoro yokurwani bururi bwesukali okamenta chikiro ase ekerengo kegoro nigo bagoteba mwancho muligereri nigo bagoteba nga boliogo linyiri nigo lyabere likoletwa asbagoteba nga eliogo lyanyara ko bali koletwa nigo lyechiko bali kurwania kulinde bagoteba nga nabo igo nigo chiko bali koletwa muchando asumubira nyendi gotumika burunge bwesomere ase page yo asenchira yobwikera ni page ya Kianda yegazeti ya The Standard. No sento kwirana ase gazeti ya Daily Nation aigase page ya 20 nigo bagukwanira igoro yo muri bwense America Donald Trump haiga mwanchito muri gende tukiri bagukwanira mono no bokonyi buri akabwatukire gusenseri ya America yakabwatukire go cyakinse cya Africa
asaba gukwanira igoro yensi ya Kenya yanyatike wancha ogokonywa kwae kuruase enseri ya America insi oburayi Donald Trump erende tokomanyigwanga abarayimba chete asekigambiro ikabake gotenenirwa kuri no kwanira bare usaidi tumeto innocent ustote ba USAID yatogokwanira US Agents for International Development mwanjito Mulgeria bakabwatukira abakonyi bw'amaryo go cyastinze cya Africa kurende cinse cya Africa bono mwanjito Mulgeria tukomanyigwa kinyinge cyabo nigo cyakanire abakonyi obo bokubwatwa no murai Donald Trump go cheme yense cinse cyo asibatebirenga nigo kibwate ebikwaso ebinge yentukire batebo mwanjito Mulgeria no nyamaryo gayo ariko bakonya kurwaniye amarwaire amange nigo bona Mario Gayu nonyika wikiranirwa cinse cya Africa abwate bikwase binge eyuye gotebanga nigo bono Donald Trump atagete agambere cinse cyo bakaniro mwanjito Mulgeria konenesi ya Kenya era negendete wanchirana obokonyi kurwa senseria ya America gento batebire nonye no kuigora kuria kwe senteria Ebola se facility yo mwanjito Mulgeria njabetige kuigora imensi ya Kenya nonye wikiraboni go mwanjito Mulgeria titaranyara tutoranya ruburoiro bondi tayonyo no burairo bimyese ya Kenya bagoteba asenseri abete ntangani wancherana okuigorwa kwepola sente yo nense ya DRC se ya Kongo mwanchito Mulgeria na nenere ya ringe ntangani kurwa sorongwa Africa konyo ruburoiro bwe kento kereba kanire nganonye amaryo ga yukagoche astinse cha Africa nigagocha nebukwase bingwa mwanchito Mulgeria bwegase gazeti ya The Nation page ya Emerongevere nigo bagokwanira igoro yenseria gosichinze kirie cya Middle East aiga innocent bagotebanga enseria ya America nigo badegendrete chise gochia asichisemo kirie cya Middle East bagotebanga kitangibere cya mabutanande ncyanyarite chigo sarigwa nande gosambwa asensemo ya Qatar nabayigoga igandoche esemo ya Saudi yantukire bagotebanga ncyabete chigo sarigwa nande chinse cyunigo cyatebrenga tichirigo chwantirana okoigwana gose okumera kwa baraya bwo mwanjito Mulgeria banyare bakubeko mulembe kyagera enseri ya America negendrete koene kya kisegia sisemo cya Middle East nabwo somera soba mwanjito Mulgeria numugana urase page Emerongevere kero tukukwanira amangana y'ichinse Chesco manchu Mulgeria nigo cha butokista kaisana ibere maiga y'ichinse ibere asemambia bono nigo ntagete totebenga twikiro mwelio bwa ali gazeti asemambia bono anamono akira manchu Mulgeria tutaete turakwanira igoro y'ekigosoli na orocho mogosoli ogaigo kurunga Cristiano Ronaldo bwense ya Portugal babete bakurusi waseke minano yo kulyo bunyangongo bwense digabwa temya kemerongene no yo mu manchu Mulgeria nigati yabagosoli bali barenge abagotu aseke minanekyo na nigo bagoteba manchu Mulgeria ligaiga batebanga nigabe gati yabagosoli bali basaseiri biya no nyetabuguritie obunyangongo bwa gachire ebimanano byo kulyo obunyangongo bwense mwaka bw'ikiru bibere na isano nemo akando mwaka bw'ikiru bibere na 10 nabo igo 2 na 14 ibere na 15 isatu mwaka bw'ikiru bibere 12 na ibere nabo igo mwaka bw'ikiru bibere 20 na isano nemo nigo boni go mwancho Mulgeria agotebekane se biminane byagosoiri chinsa bagoteba kire kimineti kiri bibere 150 anyare ko bagakorrekana sigeti mara 25 kabere nabo igo ga nyonsiri kigoli kominemo nabo igo igaruro bokonyi bw'ekigoli ibere obogima nabo igo ekaria ya Cristiano Ronaldo mwancho Mulgeria libune ko bayigo kwanira boyigo kukwana balenga ense ya America nero yabete kurusigwa aseke minanekyo nense ya Belgium ekera nago tebiri ayune yichigo soli boire libaga nabo kunyara ko bagwe somera na koranga ningi kilkeroro kotebu no director ne nga Innocent Igere biya obego gotebyo mugusi enchira ko nyara ko baga kwenyorera mabaga sokonyore mirima asense ya Kenya nenchire yune yemo no koba gakogenda se school university ya Tangaza no konyara ko baga kogenda mwancho Mulgeria mente chisemi chiago nekera kwa mentre chisemi yo nyara ko bakogwe konya matukabo sinkyo kilio chikobaga okora se Tangaza nabo kwenda okole masters nabo kwenda okole PhD nabo igokole diploma nabo igo nyara ko baga okora no nyene chikosti ndi jeje certificate chero ko banyora Diana tigagotebi Mwanjito Mulgeria kero taitu kwana na barbo mbabate website yabo nabagosorogoro ligati chikostiri bakubwatuka nabo igo egati yayo taite kwemanya he website yabo nigere www.tangaza.ac.ke nabo igo mbabwate email yabo urinquiries@tangaza.co.ke namba yabo Mwanjito Mulgeria ne babwati namba goikanye korende namba yabo ntanga nigere 0722204724 nabo kunyara ko gusanga na barabu na inyari go kwenyorera ekosiro tagiterende
kera togoteba nga kisemi chibe kumotwe nabo kwenyorere ko sirio taito mwachito murigerio tigatorigereri ali alese chikatun tokoreroro chakire ni gazeti ya The Standard asbagoteba most of these Morocco players abagosoria bange aba ba Morocco gaiga ngokwana baligoro yekeminano gense doing good in different leagues. Why can't we bring them to Kenya? Ngito tabaletera sense ya Kenya aliango kwana bali were born abroad. Imagine we have Kenyan blood all over Europe. Aigango na kuyeboli balese ababugatani bali bakoligeria mangana y'umupira w'ikeminano giengo yogeze dabo igogaiga well even if Barack Obama was to run for presidency in Kenya, we will have not elected him. Igonga ntwale ko mochora na tukwana yonsi pintwale okarabo igonyorie keminano kia mangana kia bete kurutwa egatiyo mo senator yo mukuru wa sense ya Paraguay na boigo na omogosoli kurunga kiala ni Mbappe igamo rugete monto mo mwamu okwiro ko mo Faransa kulindo iboire ensemo ya Cameroon na boigo nkara abande bagotebanga kiminano kia World Cup SSA ya France indiga bateba ine timu ya Rosiri na bantaba mwamu egwente kurunga African combined nchenkale na yerugete tuligerelie gazeti ya The Daily Nation. I must win or just win. Abegete a crown na gaigango tebale ngukububi bakambonyole aba innocent innocent umurayo yo begete crown nere gutwa egutwa ya otamengora na babegete gutwa nero bwate sirimbi nero bwate microphone nero gukwana aigani ndoche government of Kenya chingende nchirororo chibekire wilbaro igoro mattress nerororo innocent chine chingere usine nyama gaiga usekoliyo bwato mborororo chisani nchiro aiga timanyete tigandara arengereri imaitese keminano gekuru gendete kurwaniriro kirakorwa bochori wiki gocha trikalo tidateba tinatebire okay kisemo chiri cha Mount Kenya chetri komine mo mege chinsa ibiro mwancho murigereri mogeni itongo chale senseme ye studio litonyara kabatogo kwana nere asenchire wikera nitogo kwana igoro yokole tomorembe maiga yeliberera korolekana se chinsemo chiagusi igona bokonyara kaba gokwenyora libaga onyara kaba gotegere nkwani nchenguru kwa Innocent Onyango nancho manjito murigere nkoro kwa Diana Ndemo na ndigo kwarigania tugende gusanga sumurubiri tubwe soko bwakire hogende kubeka ujume nabe gogende utubwatia simitandao yeto yekerero Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road.
ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaru n'amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia amaru n'amariogo y'ogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oro yonde orenge kwenda kanisa otigire onge yakonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obi. Kwa Christmas namba 0706380913. Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichyobutindu. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwike myaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bari wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwegerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabanye nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso umugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero mugusi omwancho muligeri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru
kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Chuo kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupigie simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na maisha. Ya televisheni ya soko wikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokoya asegete sena mbeyemo siko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobunchuria 0788 666662. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena ishiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka gotifero po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twalirobana ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oburuso bumugusi mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo wataka kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chige koronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagren Soko TV
twachire gutori gisako cy'umugusi kurwaso kurimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi bwekerwe umugusi bono n'ekinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe somye uregekoro cy'umugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabanye nabanye Iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa iberigoro imeye TV yawe na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa City County berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu twanchete kurendo mugusi tachete kotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kuba pipeline omwochi onairo into beto koleta emegano ende yonsi yakorekana etaino mugusi na nene monse yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane Sentio Nyango eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi Muligeli chetresta kemeronge bere na isano ne momaiga ichinsa ibere semambia bono murobeli Nensoko bwakire na bono na kige samunye kyo moelio kera tokumirana no mogeni tasense mo studio tubeto gukwana nere na namono asemambia bono nigo tubwato mogeni oyo moga igo kurunga Frank Mirina nigo alenge kulige kirugo kyo bwMC asense mo ya gotatebyale asali kuligira kiriguru ase county ya Kisi nabo igo mwancho muligereri negati yabasai bali babwate chinguru asogo kwana nabo igo chingaki ebintu byabeire bibemo no nabakonyora libaga barasoana nagati banyara kwa bakoranga ki bakonyara kwa bakoromore mbochire asikirito goteba ngo mwancho muligerie bikorwa byakorekana litukuri arengeri ijuma aso umusangirekano urenge bwokoranga bakwanira ababwatani babo nabo igo gokora ubusangiriri gwenibo kurende goikira ugatiga montoyo mona makweli asikiri yotebekananga asensemo ya Keumbu mwancho muligereri bina kiro montabere gagukwanera ororire ngaki obo salibu akorekanite chibura buruchi akorekanite okurutu kwa magena nabo igo asegintu kiri mwancho muligereri kiro montabere gagobaga gukwanere goroge korwekyo andamo nabagusi baitu batenene na gukwanege korwekyo Mr Frank ngagi wagire Ndiabano gagerete ngabanta bange bagera bawo kuligereri gabawo korra bate abaye mu abo mu governor Simbarati Ndiamano moralia n'abategereri baito asamuletango ku Mheshimiwa Frank Mirina gasetere Kisi Central Ward asakuru kumenyingwa bwana wega menyingwa na ikiroro ya bono chiro nera ali ku gusoko what soko mujinga talinje nateba elibone robole mubweji soko luchiale lero dorojira ikiroro yeah so Frank Mirina I'm one of the community leaders Korugusi and mono twabere togo cha mutu asenka kinyinge ko twara kurwanirira abantu baito apart from that one Frank no mona biasarale iga Nairobi okay biasara bya Nairobi rega familia neno Nairobi I'm a married man wata bana batatu batoroji na wene ukaranzege karaoke bagaka wala we kwa wene karazege karaoke bagaka yes mugavana mubwate relationship ne mugavana Nyalibo Simba yeah. No, Simba is our governor musani toka paide kurukale wiri mboyo buya lakini neli abantu bakataka barabo beka gati because we used to be good friends
Gorona ro chichi message kana begete poster abagonte byonkwanerie ndugu ya mwabo governor. So I was like Frank ni ndugu yo governor. No, there was a notion ya jete around na Frank no moigo governor. Na my mother and Simba, the brother sister. Essentially it was a propaganda meta abantu bali bagol siasa. Monaika to ngoli gichukura na ande bali realize you are a very serious candidate. They want to tag you with anything so that bake ya magis. Igo baga beko bwamate bagateba ino nabanta bamwe. Badana na governor na Simba. Amini governor na mirina na abairi. Na bono ndo wagera umoirio ango yayo bo governor. To no moigo yo bo MC we town. Already yendo kikiachire abantu bataki that perception because that guy abaga achire no enka to alo silanchi amo to ara we were close friends. But rende want to make it clear na no mosani lakini rende boiri barabu mboyo. Okay. I think wa rusiriege the because na tebetigu na nchenga cha gukumika kai. Igo mbugate ndugu ya mwabo mugabana. Wacho muligelia sema bia bore chetrista kemeronge tato kwa igule nigo tole na Frank agotebere no munyabiasara nabo igo nigaro mwana siasa nabo igo ngotebare ngagare peace ambassador. Litangani igaiga tutaracha gukwana igoro yo murembe. We start from what happened. Twaroche musangerekano linda mwananchi. Olenge Chinsemo asorogongo rwa gusi. But Keumbu caught their attention and unfortunately natukwa nabona mambiga amate ya monere gendete kobera asubukendu kendete gakore mirubiri chikomo enyo yo mwabosirite. Perhaps nabongo kwali bageli ora kwanira if you have details what happened tumaye gosoa ase enchirili morengereti gakore bintu bino buna egekundi kenu. Kwanza kabisa ndete gotoma pole ane abene ucha so familia oyo moito mapinduzi gona Vincent Osiemo kurwali bobasi. It is very unfortunate we had to lose a young man because of an incident yabete gari Keumbu. Essentially gusiye ito use Kenya ito yonse tuabere to korana of late there's a tendency ya gunship injiranera abantu batwalirobo timedoze nabantu batwalirobo babwechikura that phobia ya siasa mbako monta kuobona na no nyango tataka iriko nyoranyo libaga airesa manganaye. If you fear in my proposal you have no business go attack a convoy and go say my agenda of the day. Lero nae you have your field day. Yenda aliyo molembe na kwengorali oni amatoka oni chinyanya chiao kero muntu na bato bosibole. This is a constitution yetu ya Kenya go allow irena na ki aye muna go bwate eganga usuko bwate kiagaso go kulichikura kule jitali mino go chikuri na mamo mino bweka igo mu campaign. That's most case go gali umerane na abantu bande obaireze chisera chiao nande inene kezi na nakota propaganda work to obona na nyarebe ukwanire anything against is upon you bono kuligina ese likondo likotoka odiminifa manganayo o make the point clear. So the what happened in Kisii is very unfortunate. I followed because I was not part of the organizing team, but I was weighing about to go follow. We always follow these trends every day. Because it was a planned event about 2 weeks about. Bagakora mukutano mutangani Mosocho, Osongo. The other stop was to be Keumbu, then Keroka. Before we have seen even the president come to Kisii, the person we respect so much. Before then, we had Matiangi, Kalonzo, and the other team. So, at the end of the day, ababonsi kilo muntu nabata matoka ya koletechi onechi nyanya bwate aya kilo muntu kerwanere nande chire era saba na inchi na intu ninto bana inchi tokora tokobeka magis ibono. It was very unfortunate no muntu na arora ikaranze somewhere abange ngakiago attack a convoy go say umusangererekano. You cannot naboko basebererekani, but these people, social media and other forums are there, people can follow you
muntu yo bade gukwanira usade te bakwanira ikobone ke tukelinke ke bosoku and whoever was involved we have asked even from our press statements in whoever was involved binde bimbia na kwabe mbina kwabe because we konalera iga no naba iga bakora kichukura bona baranyora kero muntu bitoire ikiara ngoko chiwake kure rawe ko baga singo sana kera tugukwenda boigo I think nari ngubwo mweli gokore conversation no mweshimiwa barongo gaiga nabona aruchi barenge hopeful nga itukelde beliro but of course bakara kwana ngamba kagerete bikundi getembere bya ngoro bya abasae again tukiugo kuminkelinge kero montago kuliri gusiri ubimabwaye actually again tekige kobege konsana kera tuguchakira mubwate foundation ye nulitanga nintagetura yerera ono kwarage kwaneire uratetebya Frank Mirina Foundation. Actually a foundation ya Mirina Foundation as my brother, my family, we have a responsibility of giving back to the community. A foundation we started as an initiative yogo support byombe byekenyoro nande abasaya bake abangina generally community. So far we run a charity event whereby tokodana Zero Shoe Bear ani abana bali bagwande school mbatakere banyona ndege koro tobakobeka bande school. We have run that one. We have awarded some few needy cases to have supported in every koro to net uniform. We have organized events mnabono to promote talent every year annually in Mirina. We run a Mirina Cup. Ne brotherly abona onkore mpaka South here. Yes. Moko run jointly. You know, it's a one under like a family. To go run a foundation, you know, we run as a family. Moko bekera abane bikoro. He's a chairman. I'm the co-founder. So we are it's a family enterprise. By the Frank, co-founder ne chairman ngubwate chinguru. I want chairman last minute okay co-founder nwara bali mu bugete singina nyao. Njibona nande kerongo kananya ndi vice chair. Because chairman bago babere. Bakoyo mabe igoro. Because ne elder notora. So what you do is support talent. Nabono kero mwaka say tomate ngo bekanda tournament wakukera kero mwaka gweta tole chinyomba chiri chi abataka twanyara ko basira ngo sibitore chinde kandi bande nambaka boniga na gusiyase na yale chinde chiremechi inchiroro by the way bas bona bindo bitokwana to support ngokora to economic empowerment extokora tabasayama to akora training to yunga kitoko sema ni beyond white collar jobs what other things turanyara go sirana kimawazo open up ideas rinda bantu bakora ki banyara we konya okay narorire ne batebanga no koira ni gochiase e amate mokoranga banyole na barubwinchira bakonyole inchira bagochaka kwa bwata ambitions chia siasa na your brother still kaitera bwata ambitions chia siasa is it political driven foundation bwate bia byoko gendi amangana siasa no I can register foundation they are it is a very vigorous process actually it entails a lot of scrutiny mono korua se bitengo bya serikali mono NIS and other authorities before taragu ekibari kedina you can run a foundation essentially a foundation yake utoko iran terminate na it's ni mlengo ya kisiasa peke yake it is about giving back. Kuna ile roho unajisikia wewe mwenyewe naweza give back to the community. Okay. But it is not necessarily have a political. Of course you had a political ambition 2017. Njeni mbole jobo MCA wa Kisi town. The first time mbole jobo MCA I was about 23 years and I did a wonderful campaign. Rende chigakya. Edi akabere naro wana senga ncho ya mangana mange ntuche tukonyara koswa konyole chance. So going back kurigelia mangana yunga jana ki it doesn't mean na lazima obe kerugo okaranse na liora anyara ko korera abantu ba okende usena liora anyara ko give back to the community because in myself nimbate ajirenga ki either way with the kerugo na without the kerugo lazima tokore tuwatizia abantu baito bate but that is a big heart yes ekera bate bubwate ngore enene buyige ndabu moyumya quantify 2017 you kind of go MCA you didn't win yes chigakea
but watebire 2017 you must have done well injira kwa lige kwa nere na ande kwira ne kwa bekire chibe SSA Foundation ile investment nyingi sana kabisa ni kujitola muna watebire no kweru sana how do you balance siasa ne foundation because sometimes watu are ambitions kuachire the same people were expected to bago chore na ubatago chore treki na ubairete bikoro to bya bakabekira abane chesku no abatenda anda bantu bara siasa usiake kwa roho na I agree with that one because sana bantu bali bakwenda siasa basically kubwa wao kufa kupona mbele yumote tena ndengo karani ngo wini kwenda kuonia ng'ombe yao kuoni obole mubua kuonia nyumba yao kwaletera abananchi bananchi aba amazebu wanje nimbo amaiso nkoraki miyo tamanya abantu abaga none nero ndo ni ibintu byayo koraki ubaretera so you put these people at a balance ngobono chinguru cha tonyeraka and in most cases winning ya siasa ngochere yatwara any divergent idea gochede kayo mweli yake kendi yosikira gerera tirieke they will go with that so that bakorusia magisi oyo ndabwene bakonyola mwezi na muno yo naona tiagareta we nabwate igebono mulati ba bona bande bakuri ngendo kikiragere keli bakurusiria era tirie yo yake kora rada kera bagupima muna baretaga akaratiria kagande gagupima mauga ya toje twaragore abagwikubutoro toniga orora ya bure anduira ni paka kwa bugumubuli ngingi bono utabekere yosyo okay we can be able to balance that because into essentially abananchi baratweli baga because why we need a position of influence usekeroge kega kerogo ikaranse nogo utwara chinguru chiri cyogo utwara authority yoko kora abantu baona ko baroselia machiko ariko rengana na nakiora nibitu bikorekana in a good way keragwa kwa nerigo at least kwa rale background ye foundation ye ino nande watebira achievement stories na roche brother yawe kuru bikoro to rero ngwate bikoro to ko mu ligereri bono ne lige na taka ko wambush na jiro ko ligereri na uri akira muntu nabegete bikoro to na role skali tabegete bikoro to ora uri ochondo meke nyorokia ogari nyora kamwana kali kale nidi na batoka soka tubeke uniform abegero ne bikoro to wajubuligeria sema mbia bono kwigure nigo togendete gukwana no yo minto kurunga Frank Mirina kera toko batokuligereria igoro ya a foundation ye yabo na nemono nabwate kirenga bagotebanga chisegi chiri chia basensemo ya kiumbu mbatagete ko kali ndo igoro kunyetara caravan yo mulembe banyara kwa bakuligyo mulembe ntagete ko manyanga kibakuligyo mulembe sema mbia bono na era bogukwana gochaga igase studio namba itegere 0788666663 elitonyara kwa batogokwana na ndetiga ntebe igambeke clear chiko chakira chinsa isatekera tokuru mutimuko nali tuko chakobwata chisimi egera ntu basago tutu kanali tukuri goro na miseti chikol chinyinge karora muligereri gogo ntebinga nkyo tabwatire yani go chinsa isate igoro nabo konyara kwa gutuma kurinde meanwhile nabo gutuma a message go cha ase namba ito yo studio gere 0788666663 nabo igona bo konyara kwa gututumira ujumbe ase namba iyo nera sense media WhatsApp ilitonyara kwa batogo soma na insa chinde ko bwateli boli na koranga ningi kiliko bago gukwana Frank tata on the street bono tobe obo ene buni lietali ya Frank bosiga iga kera tokuna gukwanera igoro yokuligyo mulembe your foundation igego support needy people lakini boni gambo bwate caravan mutete kwa kora sebara mubeke kigali china maguta mubuguli y'abantu bali bagotebekana timatinga gosenga kimole yaboye mogende timati ngumbu mutagete tigosenga omulembe oyo toko yoliki ese region yire agusi nande etare yo mulembe it has happened elsewhere everywhere there is man umede bago na protest but this is not a protest, it's a peaceful caravan egona gusi peace caravan a caravan yega etutete gutara we welcome everybody on board abantu bonsi aba pastor actually tutakuwa na mapasta tutakuwa na local leadership elders aba raibebi wango awao and it's nani partisan ekiombekega for the caravan etore nani partisan anybody or any political arrangement who is aligned to anywhere you are most welcome because one thing we want to preach ntubuna gusina abantu aba number one
nto uwanja usetutake omorembe uri tubwate aine ndugu yane no tumete jirani yane ayo go support ekiama gete nje go support ekiama gete lakini no tore jijira chijirani maybe will come and go but you will not stop being my neighbor ibone ngendo toko chyo abantu bamtonga ki yes abana siasa ngo chabale chukurangu akuchire nane ngo sukotoro go chibose te kunyarekana na lero iga niche ngento mwana ogo for the sake yokurwanira omuntu tali aware by name takoma idino ili tali yao tali aware ngo exist yal you exist in his mind because of the 200 shillings eri akoraki au kwa that particular day oche kundwa ni osochukurwa no yomino akero at the end of the day game in the beer we go back to our homes abantu balingwa rujekero chigali chiri ya rwetali echi aminyoka ntiga bakakora bakosoka chikiombo ku Nairobi ku tarbo urete gutigara gari gusi none uri okweta beseyu akare mwaye nyomba TV arigerere no mwana etakora tagutomaja se bintu binebe bono tokotebaiga ntuna abagusi nabantabo omolembe nto anchete nande ntokaribishe tekero monto gusi because inchuo sabachikora chao lakini tekera na intutu atumekiru nese ngenjonje ndari kwenda na maoni yao ngotome uchuruane omokemioro omokichinimba omokemagena nese ngenjote te go fulfill kokokyo muntu geto ko karaste mwae ne family yae bana baeta gutaka barokana no nese kamera lakini utumeka abande nagyo keramo kwariganie caravanie yo morembe gotote biore towards the end chitali kimochi kwa yakora na ndega kiu chiko bagego chaka marigani kimogendete gukora at this point. Actually the caravan is tomorrow. Oh. Mambi we have one of the biggest caravan toko chakira gari Kijauri. Want to meet in Kijauri gari. We have a big road show, we have a truck basani kabisa bachali abantu abange abapasta nabata ino bakali abapasta no bakali na irore batete torandi omorembe tuchakike umbu tuchakire Kijauri besente ntanga nitogotwara Keroke town. We want to preach peace. Itukelio ntokali ko rama monto ntokali ko play alliance na chama gete ose nyarebe etokali ko ralia morembe ngaki nakiribuya abantu abamo tumenyamo no morembe tokora kurukeroka the other stop erebona yomna ne hotspot bona buzi Keumbu. Keumbu, we want to meet our mothers there. Omo pastor abasabere, we will have a pastor there. Asabere amadhabahu gali Keumbu. Rinde amanyinga ali tegete gali. Tabwati bantu bande gochichinga cyabo. Tobe kama tera gali abantu batera yo morembe. No ndena ali taratore kakoraki. Atoreke. So that notion iri akire bunabona bangina bari ba Keumbu nebibago n'abantu ba probably abangina bana bari into kuburu bantu babere batatu babwate tabimbi lakini ekurigerera abangina bande myaka yawe yarasukirake nando barabere gali myaka menge tekunyarekana na bonse pimba bababe yes ndokukana na babemba yo ababembaro and most likely I have more intelligence in abantu bande bali bajitega ari cause kills probably tali no embangi na bali bechiro it is because that was marked to be a center a stopover yende ekanyare kana mobilization ikakuru from elsewhere okay eche gusali omorembe gali Keumbu mobilization yeye kirego kwano because mwatekero kuri ryo morembe you must confront facts obo ene buli bwa mangana na aroro chisegi cyo chitwachiro lyenchiro kuruwa se intelligence yago bwatere ndo cyo kwetumeka ndetelikine guki chisemo cyo si chikuruterana manyete inuni numwachete nabantu bali baretate chiburaburu na bali bateba igo mwato boyerete njira mwaroche ngabona tuachagire go yetagusi tuachagire kwa famous bali baringe numusangerekano babe gitabantu njira intelligence you are not blaming anyone but you are finding peace no egento kakutotete kotebangere naki eri mwanya bantu tawanja no tubwati reason yoko mwataji negendege kiro mundu nabaracha ke garata na abu aratali njepi egento totete kotaneke facts remain facts
igari there was mobilization done and there must be a leader involved. Okay. We might not know who, but there must be a leader or involved. Ni manye tebi ntebi gatari baga ni tole siasa. Nto manye tagara umuntu kwenda asenga kyogo behave. Na kyogo taka go soki chinchara chia nga kyogo taka go stretch your muscles. We know very clear. Toko ndina bantu 200 mbapo kolichi ni boko rumwabo na ni benyole at the same point kero mo ndabo kolite ni bebwe kaini. Ngo jeba kolite mete makombe. It's not possible. There must be a center of command. Either financier and probably mondora finance tali montole ole of the same opinion lazima bo mondoro contrary opinion so blame game is here and there but I don't think ne kire point na nimba ngege nto na ndengiche kwerwani you nembere kegeni yake nebe kegeni because abantu ambaje agete ko rumosocho balembe no lengo Kisii town segintoroji nkiwaye kyombo nilibuliri nensana kero kubuligo watebire caravan yene chikubuguli abantu kurukisemo cyonse kera moko genda naba muchigutwara abantu gete bakurwa okobogo kolyo abande baruwa okoboko gwokobe muri nabarabono mwabekire t-shirt mati gose chikali chindavu gose murabeke chigobi in any way muratoke mu dressati moike gali mo college stop over abarandi basabe una gwateba but political statements might come ngaki mochi kolenda chi statement yichinchi basakole to muchando. One thing we want to ndori kwenda buna no commentary yote gose ko taka kobeko musmali moto kwenye kidonda. We just want to have a peaceful conversation. And as much as we have invited everybody on board, we will have to regulate what comes out of everybody's mind. Ndogo chukwalao from the first stop montata kekoleta utengano zaidi na ile mambo tunatarajia hiyo siku. Because at the end of the day we tukishamaliza the caravan tuta proceed straight to the family ya oyo moli tosirete mapinduzi tutaenda pale kupeana pole Sobosiemo tutaenda pale tutapeana pole zetu na kupeana message of goodwill na ndende bali bakonyara go support na donations tuta support the family, but we will be very careful. We will have a preliminary meeting. That's why we will be having a meeting ya mapema tuelezane. If anybody has to be given a chance kukwana nkige kurumu nugo, is it more dividing or zenenge to koleta more unity? And in any case we will even emphasize more Mike Nengansu. We will emphasize more. We might even emphasize more. We give it to the church. Okay. Abara ibe kanisa but mustari wa mbele. Bali bande baranyora likondo no kuruta makwani of goodwill. Tali yogo chukoteba na anyarebe lero mpaka togosibe. Iko vitengo ya serikali tutawachia upande but sisi tutaanza kuhubiri amani. Okay. Yeah. Wanchumuligili buna bono mambi togendete gukwana no yomo bali bagendete ko babakurubiria inchira bachiko bakoletale USA bara kwigure baguchakira chinsemo cya kijauri bagende goika chinsemo kiri cya Kiumbu nabo igo bagende goika mu cyubusongo ngagerete na ekirenga kiroro no kuligyo mulembe uyibatebirenga nabarayibe kanisa bachiko bakoiguri baga this time reconciliation negento kyamana osonsorana negento kyamana narolya bagaka basokire bakwanire abande batebire bagusimba arenge nyenche yiga bagusimba nyete 2007 go batamete bakaira nanga this becoming worse nga gusibono twachakire kwa batoko branda ninga ino nabanyalebe na ande ntubuga tia situgochi message you no mwatebire ere specific no moleme mukoli resources each moko bekoro track. Actually, it's a very good question because it gets to a point people have to go out of their way, to support an initiative, probably a worthy cause. Because I can decide to keep quiet. I let everything go the way it wants to go. But it gets to a point whereby we cannot hide for long.
Because again I see most of us here we are youthful people. We want to protect our generation. We want to protect our future. Erega mugusi tutokoreki toyirinde. It has to take a sacrifice by some quarter, by somebody to make a step of goodwill erinde to achieve whatever we want to do. In Chemna Frank with some few other friends of goodwill. Tulikaa chini ukasema hii kitu tukingoja instructions from a certain quarter and which of course the instructions from a certain quarter it means you have to align yourself with the ideology of Montomuno. We discussed then again take it's better we go to our pockets na njeno na biashara na kata tingo borushiri ngibere isato nda nyare okoraki nda nyare kubeko. I have other friends who are of goodwill but then I can be able to na koraki I tenere turaki I beka mafuta I koraki I found rende mafuta bintu bine bike we can do that one without any kind of unabaona ngana nyola tabantu bakwanza badana ekenteke ekere funded na ne chama gete ekere funded. I want to make it clear the caravan is not funded by any political party. Gose wete on the this is a youthful movement entirely funded. Mande mono Ekoba is more of giving back to the community. Other young men were willing to support the community without caring. Ngai bitoki bikoro no umuntu siringibere sakya isato cyane cyabe kwamo cyabe gento. Okay. Yeah. Kwiguru mwanchumuliri abana siasa mbaroro bali birogo ase county ya Kisii mwatebire mutaite mubalete na baroba beselibwa. Perhaps one of the few elected members of parliament bauro kororo. How will you handle it, Mr. Mirina? We have no problem. Nande again the cover specific. We have no problem for anybody coming. But now then nawe kunyara kana no eneri kondo tokoraki to. But what you want, what message are you giving out? This is not a campaign moment. Ojo kwanza kwa sababu ando chukura na ankonya gago konyo ngukaya. Again to kerega ikankelina we want to preach peace. Ayenju teba mozo and so no malembe toko saba. Tadi na nyalebe akatokolera ikanyalebe. We are not going to point fingers that day because the mistake has already happened. We have the agencies serikali is doing their scrutiny abantu ngwaro chembege tugu babwate tu. We need that process to continue. During that process of reconciliation ya serikali kufanya kipande yao we are doing a reconciliatory tone whereby abantu unaona bangina bali bakiumbu ali baira ni banju baba accommodated ne biasara byabo mbasiye kambayandaka mwara aligiri molembande apart from koroenda bono chinsemo chiagusi bora actual experience initially umete binde bimbi kwa formula omolembe era gero koligigo where there is nando umete tokwanda koligo molembe se gitayo chisegi gusi chiabere of recent chiabere ina is a cup of tea umuntu akubuka mambi no abande boni geta unena nyora na muntu takwikaransa tauni ali anywe chaya ebiyege usaragere na maskani akuna kuligeria nseme na opponent yana toke ma eburugwe chake bose baate bagarero no ne sebikaro bantu mbagachire matentu abwata sigetiga kwanda buna bone stage bono muntu abukire bono mambi kwanya ole gazeti nere gosomwa bono buniye bone bekiroro ya the standard kwanya ramangana naro umuntu maguru ebirengere bya umanya go itwa bone umete kale yarengena you are entitled mwa discuss gali abantu balikuwa abanyoro bago sumbwa na uyo abwate mwina lakini baokora bakwa nani banywe chayamo bagoraka benda nyom boniga hikirena abantu baho jukomera negana ko bwate birenge bireta boti no ena matanga ame mupima ine inango bigoto byangongora bitora mapema atara bitora byana so we want to make down na gusi this is not what we are meant of and it's not gusi yo kana aro no ena chinzamba chinde cha Kenya this kind of business is going on but abantu bande babera advanced kidogo ngolizo batana inukore amangana inukora magenda abande bakora bagenda bosyo ekartoke ndete kukwana igoro yokuligyo molembe in the midst of it ntubwate state the serikali itegotora mu waziri itobuo bulendi bwaime mutwale message gochia sali one thing we want to tell the national government ingelina
it's about time. Mbaanza go hide between the politics and national security. Abantu bane bale bako feel entitled na because now we are closer to the government, we can do anything because you have that kind of protection. If there is cracking of a whip, tigecha ke abantu bale serikali na bale batali aralia serikali so that tutwale equal playground. Umetenge ntuke kulia abantu boro zaidi wanyorana n'umuntu wa opposition ga okoreye ento kyabikireruko kyo kwa rama chibuko chimeno yido muntu obwatiro so korera lakini umuntu le mulengo wa serikali ga okoreye ento baanza ko balukuwo so to Kipchumba banyanyulia magoro to Kipchumba Murkomen our CS for security kindly be neutral on this, face the gunship problem itobata Kenya ito with an open hand. Don't take sides. We the people depend on the government because at the end of the day atakama opposition iko what is leading the country currently ne serikali ne ya UDA. We accept and we are all of us we are president ne ya matobata. So matters national security tikatoya beke nsemo na siasa elinde because it will become a point bono okonyarana na egente kena ko ngendera ngorangora ya ko bana na gosolia na wata na mangana ali abagusitu eterete mwako lwerata onyala bono kiro muntu gagwa na mwae 2027 yabeira mo political abanda akorara igane nyimbo gose no moro aganye tondo bwensi ache which will not be a good thing. Mancho muligeri chetre boniga chabere chinsesa tasemba mbia bono Probeline soko bwakire togende gukwana mugeni ito okurunga Frank Mirina kwigure nigare umuchaki bwekyombekemo kiliko nyara kabage kuligerelinga kurubara bokonye naboni gamba bwategende kurunge peace caravan atebire ko chikobage okolekana lituko lyankyo kuchakira chinsemo chiri chia kijauri bagende baso asensemo ya kiumbu na kili atebire se ujumbe yabo senkwana yabo bachikwabago twara Clarion Call nogotebyo mugusia twara omorembe amenya asobwamo nabo igwasina igura gotebanga chinga kibune chiga gentekene bagotebanga tili kuligerelinga goti kiobegete obikiobegete na sogo cheseli abuli asobwamo tokogenda umutima kumusini tokoira na Mr Frank tokubwata chisimi ibere isa tokurwa saba ligereli baito na namono tobe tokoligerelinga enchera torabe tokwagachi mugokore event ye ngagitochi kwa batogotwara eyamate itekobe gekomenya na asobwamo. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange namabe umusakito Linet Nyambane niga ngari imena ishiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera nchekera na ibole twe unango dewa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekena twike miaka sta ngachaka gondifero po ngoira samagoro wale kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitane nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chige koronigo chira soko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero
Ekiraki kiagire Nsoko TV twakire guturigisha ku cy'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi bwegekerwe umugusi bono n'ekinjira cyago gwikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe somye uregekoro cy'umugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabamwe nabanyika irigo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga buna leo magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchurelia 0788666662 Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri sema mbia bono nande tuiranire chetirita kaisano ne moma iga ichinsa isatu kera togendete ko batugukwa na Franklin mirina gaiga ase egetaseni geito nane monege ntutugukwa na sema mbia bono nigoro ya taro yabo bakwiruke caravan yo kurigyo murembe nane mona sate birenga bona masabo nigaga ne iria sorogongo rwa gusita ete kurabwata chisimi buna nabatebya elio onye kubwate ibolio onyarkoba gukumubolia asema mbia bono tigandara igunkia gukwano ya Nsoko bwakire Age beka chinguru wakire buya kwanyomo gadioyo na mukwanire mugeni wakwaniwe narora mama nabo kwa namaya irendo materie baliye pati ya porwe de serikali bali kubeka na ndicho okay noroje no ana abantu bari gutara muito ndego zaigo na bari kubwatu bari kutigari Okay. Yo votara na no more me va con tu maestro de secretario enero. Ella hizo la que moro ona de to como saberá maya. Hay movilidad maya la que de materia y va por el secretario por Okay. Kwa iguru ligie pass. Goodwill. Permit kurua serikali ni gero kwa dere Nsoko bwakire bya ningo to kwa nere sema mbia bono Zeko benga kyoga ndata ko rujinsa mu satellite bono okay nga wangwari uli yes na mukwadire Frank wa kwaniu amagana bwa na mayaka nando yorindo mwara wadi kuma era woja yeah ate abaga
Asante sana mzee Kobe. Asokwire chinga Kobe na intwe soko bwakire. Age bwakire. Bwakire buya. Wanelio magani uyo. Na mukwanire. Mangana ahe na mokoroga nanga umoiboli umukungu na moto meti uyama. Bono engane ukorwa. Moteli amanya banda gutara na barabo. Na uba kubaita. Abanda wata chime nukurwe binyuru. Na uba kubaita. Ningo jabara ibuna bari kuoneye. Basa chime da baraka beke nyoro abateli bakwire irwe obatomera chibesa pira kukwatiria okolimo lakini njenyu ngalakyo nyatanyi kebese nyatai ananga matanga ali basaba kutitoba ebukiwa tajiri ananga manyora saiyo. Osoro ruwaire. Lakini rende amangana tigabara ubana ndio morembe. Okay. No morembe kuruji ngoro cyabo ine ele nyata koranga kama tiga tabetenga nyata mokonya nyata na bako bakonya kinjira cyabo kibagoita. Okay. Lakini kweoria. Matapata tawo. Okay. Wana baba tauna bana baba tuwati babo aba una bangu babo bagoita. Okay. Tabatari. Ngeyolera laki. Asante sana. Ento baba etano igwete. Soko bwakire tigadara bwate. Hello. Hello. Bwakire kwana neliogi. Hello. Oye ninko igwete. Bwakire buya ningo to kwa nere. Obu. Liogiri aguliro muga kanse. Liogiri agulire sana. Hello, tema gwaka nande koreka nene twakiagere bube. Soko bwakire? Soko bwakire. Bwakire buya ningo to kwa nere semambia bono. Emo kwa naisa ko muji korutasia. Tasia mbiere. Se itere gorera inani. Nanje nale ngoteba iga. Kemura anja so gwanja. Neri goteba ngage tukeno chabono munege ndokiabete keumbu. Geto getuna bantu twarake narake na chenkengo geti. Bali koriye njera bune so kerimone bwataba chibre basabuchibo. No ibarasebe kubaere su abantu nari bagukikobo agetenge kebalinde. Okay. Bamanya abandi bari batareka babo abunga ibara bari kubuya. Asante sana. Tikambwate yo mwali. Soko bwakire. Halo bwakire ningo to kwa nere semambia bono. Oidi sakongire. Ngayisa kole. Isakango tebaiga. Ngayole bono mambi. Nda sema ya imara daima Nairobi. Okay. Hello. Nda sema ya imara daima. Karwe birengera libyao. Tiga utegere TV tegere simi kera gukwana naye. Sema ya imara daima. Ngotebaiga. Abana siasa kiro mwana siasa saeja ikere Kenya yetore. Kiro mwana siasa bono igani gapate tiguni sia gotumia. Ngaki tobono kuna bosia igato wota gokoregere atenga joga mkongo jaro ne kanete boigo. Kuna tiguni tigote manana. Ngaki togo koregere mana siasa ba ekimpo ba koregana pe chibibi. Okay. Asante sana. Bia mano sana kurichise.
kwa mubwekanira ginende nuyu matemboro mirina no mwa kwadira sawa dai thank you so much bagaroche ndugu yago narali ba moraga ate baba sai ba ate ba mutete kuchenchie face bete yedo kiaro reka ninkeli tangani bakwaniri gore permit mwanyore permit by the way actually into we have followed all procedure a permit here county we have applied for the permit here county permit ya NEMA na tuatumire ujumbe kujia se OSPD ya Kisii Central Keroka na Kisii County Commander so that we are aware of our caravan and they respond they have responded. We requested for police escort so that to allow peaceful procession ikabono kwa hiyo a permit kila kitu iko in order. Okay. Yes. Bade batebire evolution yebieni ikaba na siasa abana bekorekana moji mobogoli kurworo mbakageire sana gotebekana ngamba bekoko bokora I think double swali nande clarify ekora bata ikaba na siasa gete boise kororeka doro igora birambe korekana bali financiers. No and I want to ask anybody if nagoro morayonde ozo ya kwa bekire bese yawe come out say because this is an initiative youth initiative financed na supported na basaye kulingana na ile mapateo kidogo mondo tayo chire kobeka chinguru chia yororo kutaka ku influence the direction omorembo tuteze ko yorari igobono batwara boba mbasa gutwara boba permit gwatebire neroro na bali baguru kwa bana siasa mwatebire kwanza abantu muraye mono libaga clergy abalandi na wachi barawe mustari wa mbere bara mustari wa mbere mwancho muligere lini ndo chichisi micheno mugandete gwakago chaka ige namba itesi migere 0788666663 kari to mu director itonagendete ko sort chi message chiri yagendete korora na chicho chituligere linga ninki kelimu abere mugo kwana kolendete gandaraigwa soko bwakire ingo to kwa nerese mambia bono kwa na Ronald Omali risabikiriga ngai Ronald Omali shabikiriga ni oberete ingale na Nairobi ali baba dogo rai Nairobi no karaya na inje no nda Nairobi okay adamire ko wali ndiko banyora ndema ko wali eto mutanda ikakwa keti yeko wana mati okay wala lero gwatonyorire yarona abanyawagire ina oketo murore kono mambi okay asante igendo togo kwanira sembambi abono ne caravani ebekire yo chikoba yekoranga chisemo jiri chia keumbu masaba kolirwe morembo oligiwe asante bia mono sana vero utoligi pakale aro chigo tiki kama kwani ina maya ora abatogede te kuligereli ni nkagirete mu director to budateba nagede to nago sort kuligereli yara kwanenga nkikelia twateba kerechi semo chirichia kurugusi torore bali baroro nga kibago kwanera no na bali bale sichisemo chirichie echiro nabo kurwe birengera byago to tebinga kyuroche asemambi abono tigandara ro yonkia go kwana nere soko bwakire hello aya ningo ndara moboli okay ndigabo nomboli nyabuti aya okay okay asante sana aya kwe ule jikibere wago zaba mwali kuratiga chiragenda magorono ni jikibere ni bago bila samba adawaga bali interested sana kumanyanga ibi bage bimbire byebi daki kidaro ndi bataga interest nero ro yuta kumanyanga ibi bago mbire byebi bamanyenga ibi bage ibi byabe kirubiara na boy go baro ngakyo correspond with chef
at some point mwako yu kwani rebia we want to heal as much as every process is being followed because in Chemuna Mirina tingo enda ku arrest umuntu ngende njengo mo prosecute go sininche ngo koraki ngo muhukumu sisi we have a rightful organization a Quran parallel with what the government is doing so far na aroli rabaraya bange basokire bagikiria mangana this is part of uko gikiria mangana na ande ko ba latina na ki we don't want this thing to happen again yobono mugambi mugako muya na igura mangana yote banama ya ebitengo bya serikali tutawasukuma and that will be the clarion call na tiga haki fanyike tutakuwa tunasukuma family yose ujese family yose and we will be proceeding na hata bangu na tuna bageze family yose tunyare ko ba a message of goodwill na ko ba support stra nyare murajara ko ba support spogo nyara okay mwancho muligeli ko igure namba ito yesi migere 0788666663 tunyara ko batogo kwana naye semambi yabono na bokubuli liboli lyao na bokuruo commenta na gose gotate kwa attendance yona na bogote abanga kibao ko banga na moto bwagire buya mugonjora abantu bamindo babogira Frank na mukwanire Okay. Wegule bali bakora to bosali barabura bu doje nande ngwiraniri of course kwa tabirenga na ubali target gandara aligireria morning Ensoko TV Fred Mumanyi kuruchisa mu cya kitengela gotebe mambingi naroli era na makwani yarule tete kuligireria message and nero perfect suggestions on prayers tete ndigireria ngakie ko bage kororeka no mwancho muligiri ko ira nande nye someons buna bali babeire bagateba rakiro atebenchire yuko abeire gukwana igoro ye enchira amasaba akorwe ine enchira yoko genda busyo egera abantu barorenga kibakonyara ko bakogenda busyo mwancho muligiri na bwo kesi mikere chitigarite ndo chitaika inse chitaika inyega litonyara ko batokoro mu robeli Ensoko bwa kire namba itogere 0788666663 litonyara ko batogokwana naye gocha aiga igasigita seni kero gukwana boigo Mr. Frank prayers chimo kole peace caravan event kimubwate nande ekaraboni gatule high octane politics siasa chia chakiri ko buchabona bona lya abantu bakorangirwe binyoro mweshimiwa bande kwegule bakoboli mombo karo ono ama ene nari na this initiative ntote tiko tigera na toye kike igase egetenge kegia usemoyoka toye tigera this is just the beginning of the big plan ntotagete tochugo tuara more of these forums and bono because we will have more time we want to engage other stakeholders like NSA, NCIC na other vitengo wengine tujaribu kuweka watu wetu pamoja. Tukishamaliza hii road trip because that one will be a one day event tutamaliza hapo we will go back to the drawing board tuende to the villages tuende to the constituencies what we will be preaching tutakuwa tunaitisha abantu baito na kieko nyarekana tobamo nande tutwaro molembe tutakuwa tuna ask even for the local stations bina ituchito Ensoko na chirichine chiroro tunaomba mkwe mstari wa mbele pia nyinyi during your broadcast you can dedicate some few moments kurangalia abantu bo molembe the church leaders our clergy abantu bonsi bali babu out of goodwill tuiso kugikiria mangana kabisa ngorengi na abantu betu bagatawa basoerera ini basemi bya sana buna wabere go kwanera nande buna watebira ese foundation yeye no mubwate kurukumiri na foundation is a family foundation of course abantu mbale baratoke babwate na barwigento bataite kuruchi so muntu turatiga bono uriyo gusaba baroro babwate batagete kogenda lakini yakorengera lingise gosoka nchikurwigento inchebweka abantu mbale batanjeti kurwe bintese kamera
imbwato murayo yo mogo ntebia I rather go somewhere nkore gento kera na kulire tinta getinche na ndembe ko mugano ngana chiete ngakorera umuntu gete monte kamino yo ngakiara ruo bakonyi bwaye goche Safe Foundation yenu yakwere no mwarosire network muko manya Safe Honorable Families tire mwabakonya ngaki umuntu araruwe ibintu goche smule mono intwege ndutogosaba na amonto buno yobate chinguru cyo gutaka gukonya abantu bamwabo either tate camera na bakwenda to the nearest mwabo gali change your neighbor aigere jirani yae bwata bakongo makongo na le binyoro weta do something to your community not necessarily through Mirina Foundation na bogo kora wetera your own small way whether you are family members whether you are neighbors school elwa somete do something to that area. That is a call to every person out there utagete to give back to the community. It doesn't matter necessarily in as mobile in a structured way with a structured space. Agenda to your nearest spot no enya sada ki tonda ngeri nya saa ebukunera badana nya saa ejirani ili ao ama sabao kwanza onero umwama tubonere nya saa intangani umwama tubonere nya saa intangani utara tambuka makoria mange karakonya bali mwasomete na barabu ebinyoro gali amatemwara na amangale se ebinyoro bito. Okay, mbiye mono sana asokonyora libaga gochase egitaseni geito na isa chindo nyikubwate nkwana yawe yo mwelio egere tukolera semambia bono ogokolera no nche natangana goteba n'abantu tukora lyo mulembe nande tugusaba abantu baito bonsi simuhabita usiye ito yonsi tobe nebirengerere byogo tegererana na kugombania na kumukira nigoro na kukia nekaro chinga kichonsi chire nto twale birengerere byogo ito yo minto sukurwa niyo minto tutwale birengerere byogo sirana na gutwala enkoro yobomo siasa ngochere na siasa ngochere yera into nabo tugotigara ko bamanya abantu na bayiri abaya nejijirani robano twabasabira uko bwaterana ko ino nabakane bishire mwensi asembe mu rubero tubate mambi litukolia mambi ase caravan ya peace caravan toche turalio mulembe na tutaramo n'abantu baminto mbiamono nane nya site yaba sesen. Asante sana Mr. Frank Sokonyora libaga gocha sigeta sen gate sema mbiabono chetre titake 25 ne moma ga ichinsa isato gwikiragabu otoko bikira chingiri totebe ngumurubiri nsoko bwa kiro elire ntunde yaringeli tuko ya gatatu lye yo mwancho muri totenga tichi gatatu ankyo ngomera na toleri tukolia alamisi tonyara kabatoko basumurubiri TBT Thursday tochi kabato kuligeria mangana mange ali akonyara kaba gakoba sebinyoro byito gekora togateba no mu busito kwa libaga akwane nekera kwanire kiro yo mona bwate birengereri biyaye tosikane tonyara kabatokubeko mulembe ekogera twensi ekera tugukwana 2027 ntotete tumera ne tororenga ngikilikia beregera togoteba ngyo into togoteba ninga mambi tumirane nandekera nagotebiri mambi tumirane nyegene tenga bali twaringina baruna buntaite kumirana onyore tuwa mentri talito bakei bantu baminto nchenkurukwa Innocent Onyango twalinge na Diana Bindemo na boigege kosi kegima kyo agyatubwate skuru asensemo ya transmission tingoba manyabaono le rasa malie tonsi pire kinatebire mbiya mono sana nya site gabalinde. Eye Nensoko TV, uboroso